Just one second. Ma baalal de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وباركت على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Moo wo moo ka n lamoyi ɲiŋ temboo la, niŋ a ye a tara Gambiya diŋo le mu i ti, waraŋ Gambiya kanulaa le mu i ti, n be a fo la i ye assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadiŋolu, kuu jamaa le tambita, kuu jamaa le keta. Kunuŋ, n be lamoyiroo la, kunuŋ ne keta National People's Party la Congress ti, nte ka i kumandi National Puntum Pantaŋ. Kunuŋ ne keta Congress ti. Bari janniŋ n be duŋ na kacaa kono, ali be yamfa la n ma le, ŋa ɲiŋ duwaraŋo karaŋ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وجل برائي. جزوت الدهر لكت ميرا، فلتكف جورا لمن يرائي. أنقذ إيالي من الضلال، وبالحلال قلب سرالي. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillahi, baadiŋolu, n si naa duŋ kacaa kono. Kacaa meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋo bee la balinkuloo be jee le. Kacaa meŋ ye a loŋ ko bankoo la nafaa le be jee. N duŋ ŋa Mansa Tallaa daani jallan wa ala. A kana n foorendi la kuma la jaŋ meŋ ye a loŋ ko moolu bi taa moyi la. Anduŋ moolu laata n na a ye taa ke kumoo ti meŋ maŋ ke tooɲaa ti. N be Mansa Tallaa daani la, a si n foorendi kumoo la, kumoo meŋ be ke la tooɲaa ti. I si a je mennu be a moyi la, wolu si taa nafaa soto jee. Mr. President, Your Excellency, n jikita ko kunuŋ i ye i la Congress ke, anduŋ n be laariŋ ɲiŋ fanaŋ na ko Congress, moo jamaa maabeeta jee, moo siyaata. I ye a loŋ nte maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko n be lafi la puru ka ke pessimist ti. I'm very optimist. I ye a loŋ n lafita Gambia diŋolu le hakkiloo bulandi la doroŋ. APRC ye ɲiŋ rally siifaa ke Independence Stadium le. Bari politics, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a fonita baake. Because politics mu ɲoo neeneerendiroo le ti. Bari hani mennu faŋolu taata Independence Stadium, mennu karanta, i ye a loŋ Independence Stadium maŋ faa, bari hani a faata fanaŋ, a te tambi la 30,000 people la, 30,000, a te tambi la. Niŋ a tambita wo la doroŋ a be boyi la le. Yoo, bari mennu maŋ a loŋ, bayiri i ye a loŋ, tubaabu karandiŋo tilimbaliyaata baake. Tubaabu karandiŋolu dammaalu ka meŋ fo ɲoo ye, wo le mu, ɲiŋ karambaloolu le niŋ stadiumoo faata i be a fo la, he, kaari la moolu siyaata le. Niŋ i lafita moolu ye siyaa, i bi taa buffer zone le. I ye a je, mennu ye buffer zone dadaa, Mansakundaa le mu. The same Mansakundaa, PPP Mansakundaa, ka naa Yaya Jammeh Mansakundaa. I ye a loŋ ne ko stadiumoo be temboo meŋ to, a be keebaayaa kaŋ ne. Kenoo maŋ soto i be dulaa meŋ fenke la, i taata level ground. Wo timeoo, Bundung fiiloo le be jee, Bundung na football fiiloo le mu. Niŋ i ye a je wo dulaa mumoo bee clear, fo a ye naki. Bo, i ye a ke buffer zone ti. Puru rally baalu si ke noo wo to, rally lu mennu ye a loŋ ko i si over 50, moo 50,000 taa noo. Niŋ i lafita moo jamaa la, i bi taa wo le to. Moo jamaa be beŋ noo la wo le to, a te boyi la, because i be loo la bankoo le kaŋ. Bankoo buka boyi. Bankoo hani i ye tuntuŋ a kaŋ, wo be tu la noo to le. Bari stadiumoo, n ka wo ke politique raŋolu to, i si a je niŋ moolu taata stadiumoo to, niŋ moo siyaata doroŋ, i si a je moolu si a fo, he, stadiumoo faata le tepu. Bari it's only 30,000, a buka tambi wo la. A te haaɲi la tambi la wo la. Bari, Mister President, i la speech, nte maŋ a lamoyi de, bari bii ŋa a lamoyi a bee la le fo a banta fereŋ. Because kunuŋ a ye a tara le nte be live programme le la, and much more Mama Jali fanaŋ be keeriŋ, wo le kummaayaata nte National Poudre Party ti. You understand? Bari ŋa i la diyaamoo lamoyi bii, Mister President. I ko, n be a fo la Angale kaŋo to. I ko, when we were coming to power, this country has no foundation. I ko biriŋ atolu be naa semboo to, ite be naa presidentyaa la, Gambia maŋ foundation soto. Biriŋ ŋa a lamoyi wo kumoo la doroŋ, ŋa n kuŋo wulindi, n ko fo n be Uncle OJ Jallow je la jee. Because that would have been an insult to the PPP government. Niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa ite ye Gambia kanu, you are so genuine, bankoo la kuwo diyaata i ye a kunta i to. Niŋ i ye a je ite ka i faŋ kumandi Gambia diŋo la, moolu le Gambia sinkiri beroo laa. And it's very, very sad. Puru ka a je ko a person like you, ite ye loo, i ko moolu ye ko, ite at least, ite be naa Gambia maraloo la waatoo meŋ na, wo tuma Gambia maŋ foundation o soto. Muŋ foundation siifaa, what are you talking about? Mister President, sometimes it's very, very important. One thing, m batu ŋa i jayi foloo, janniŋ m be i tooɲeŋ na. I la kunuŋ speech was, mwah. Yeah, i la kunuŋ speech was top notch. Wo diyaata, i la kunuŋ speech, m maŋ a moyi, bii le ŋa a moyi, bari i la diyaamoo faŋo ka jeleŋ fayi ye. I la English was perfect. No, Famara, 25,000 people, a ka wo le taa, but maximum 30,000 a buka tambi a la. Yoo, bari i la kunuŋ speech was very, very good. It was fine. But kuu kiliŋ ye n niyo kuyaa, Uncle Omar Amadou Jallow be siiriŋ. I ko, atolu be naa maraloo la, ite be naa maraloo la waatoo meŋ na, wo tuma Gambia, the country had no foundation. That would have been an insult to Sir Dawda's legacy. And President Barrow, nte sii la, ŋa n ɲaa kaasi, i la wo kumakaŋo la m maŋ a jaabi. Let me tell you something. Sir Dawda Kairaba Jawara, a be presidentyaa dati la waatoo meŋ na, Banjul International Airport, i ka a fo daameŋ Yundum Airport, i ka lookuntoolu le mala puru plane-olu ye land noo. Airstrip le mu nuŋ. Ate le ye a ke modern airport. Ate le ye a ke international airport. Ate le fanaŋ ye a tinna NASA, Amerikanoolu la NASA, ye Gambia ke i la base ti puru ka launch from the Gambia. Adam, Sir Dawda, A ye ECOWAS ɲaatonkayaa la siiɲaa kiliŋ ti. Yaya ye Gambia mara 22 years, a naata maŋ ke ECOWAS chairman ti. Anduŋ ite fanaŋ be a mara la le 5 years, i naata ke la ECOWAS chairman ti. Because ECOWAS maŋ dofu, i maŋ ɲaama, i be kendeyaariŋ. So niŋ ite ko there was no foundation, a country that was the beacon of hope in terms of democratization and human rights respect, Gambia. Wo le ye a tinna ŋa International Center for Human Rights soto. Niŋ ite naata i loota i ko, when we were coming to power, this country had no foundation. OJ Jallow ɲanta wuli la le a ye taa. Niŋ a ye a tara OJ ka meŋ fo, Sir Dawda Kairaba Jawara le mu a la everything bee ti, a ɲanta wuli la le a ye taa. Bari no. But anyway, n lafita jee dammaa le jaabi la, Mr. President. Wo dammaa. N lafita jee dammaa le jaabi la. Saayiŋ ŋa duŋ dorokoo kono. Mr. President, dorokoo be Gambia bankoo kaŋ, anduŋ ŋa a fo i ye ne, n ko i ko, cocaine, ate mu drogue jawu baa le ti. Anduŋ we are just trying to be very, very civil with your government. N be a kata kaŋ ne puru ŋa a domandiŋ domandi i la mansakundaa ye. Ɲiŋ dorokoo, n be a make sure la international community ye pressure laa Gambia kaŋ ɲiŋ dorokoo ye jani. Anduŋ niŋ a be jani la fanaŋ, proper experts le be a test la, i ye a je ko a maŋ jahasi. I maŋ munkundiŋo samba naŋ i ye a yelema a kaŋ. Bayiri a dunta Gambia fo ka pare, Gambia te ke la center ti, like Guinea-Bissau meŋ i ka a fo. Guinea-Bissau koolu, ali hakketu, n maŋ tara ali tooɲeŋ kaŋ. But n be documentary doo le juubee kaŋ, Mr. President. Guinea-Bissau dorokoo ye jee tiɲaa ɲaameŋ. Drogue baronsolu labaŋo i ka i fansuŋ bodyguards le soto because i dammaalu le ka labaŋ ɲoo faa la. Anduŋ Mr. President, ŋa a fo i ye ne, n sayita a kaŋ ŋa a fo i ye, n be muru la a kaŋ ŋa a fo i ye. Abubacar Jawara. Abubacar Jawara. Mr. President, Abubacar Jawara needs to be seriously investigated. Very serious. Mr. President, niŋ ŋa a fo i ye i te laa la n na. Bari i la mansakundaa, ali be meŋ claim kaŋ ko atolu, n ko nte maŋ a loŋ i ye muŋ ne success soto. Because Mr. President, bag of rice, American bag, i ka a fo meŋ American bag, maani bootoo. Saayiŋ n be temboo meŋ to, dalasi 1000, dalasi 72, saayiŋ a taata, a ka waafi dalasi 1215. Can you imagine this? 1215, Mr. President. N buka a faham noo le, Greater Banjul area niŋ i futata wo maafaŋo la le mu de, i ka a soto wo la de. Bari niŋ i taata boloŋ kono, 1350 a ka saŋ wo le la. Saayiŋ it's almost going to 1400. Sukuru bootoo 1350, 1400 sukuru bootoo. Mr. President, fo ite ye a miira, ɲiŋ infrastructural development, wo le mu development o ti baŋ? When the people are not developed, Gambia is going nowhere. Gambia diŋolu le maŋ develop. Mr. President, niŋ i ye a juubee, I will come to the military or the civil service. Masiiboo meŋ be civil service kono. Masiiboo meŋ be civil service kono, wo le faŋo mu biggest problem ti. Ali ye a loŋ. Just one second. Oh, man. I think it's this one. Can I? You said, what do you want? What is it, Ahmed? Thank you, boy. Yeah. Yeah. All right, gentlemen, let's go ahead. So, maani bootoo 1350, for instance, Mr. President. Compare that tulu bidon, 20 liter gallon, vegetable oil, 1000 dalasi. Mr. President, bii niŋ i ye a juubee, meŋ ka saŋ 1000 dalasi la, wo saayiŋ wo taata fo a ka taa 1300. Mr. President, jaba bootoo 700. which was sold at 450. Saayiŋ wo ka taa 700, jaba bootoo. Gambia diŋolu, ali ɲanta sii la le, ali ye ɲiŋ basic commodities olu la price olu ɲininkaa foloo. Because these are very, very important. Ɲiŋ ne kono, ite ye meŋ wo meŋ je, President Barrow ka ɲiŋ siloolu mennu bee dookuu. Anduŋ, there is a very big scandal going on saayiŋ. Kuu jawu baa le be State House. President Barrow, a si ke noo a ye crime le commit. A si ke noo a ye crime, very, very big crime le commit. Bari m be wo kacaa la le ɲaatonto domandiŋ, m be futa la wo ma le. Moo jamaa le risitoolu je, ka a yitandi ko President Barrow, a faŋo le ye motoolu saŋ in his name. Bari a ko donors ye a donate le. Ate ye wo le fo. But a faŋo le ye saŋ in his own name. That was not a wise move. Wo maŋ ke movement meŋ ye a loŋ ko a ɲaameŋo le mu. Bari President Barrow faŋo fanaŋ faŋo, dookuwo meŋ be a ɲaasoo la, a buka a je noo. Bari n lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Niŋ i juubeeta saayiŋ, i ye marsewo taamaɲaa juubee. Bankoo la marsewo ka taa ɲaameŋ, Gambia la marsewo ka taa ɲaameŋ, i be a je la ko maasiboo keta ntolu la le. Maasiboo keta ntolu la le. Kaatu niŋ i ye Gambia bankoo juubee, Gambia bankoo ka taa niŋ taarambuloolu mennu la, bankoo la feŋolu, baluu, moolu ka baluu meŋ na, a daa ka sele sele laa la le almost every day. And Gambia government, a ka muluŋ ne ko they are toothless bulldogs, they cannot do anything about it. I maŋ feŋ noo jee. Bari Abubakar Jawara, m minete ye a le later on, not right now. That is also about Abubakar Jawara. Keloo meŋ keta NPP la bureau to, the fight meŋ keta NPP la bureau to, Mr. President, m bota a kalama le. Niŋ i ye a je nte maŋ a kacaa, ŋa a fo n na diyaamoo kono le ko taba jambuwo warata baariŋo daa kono le. Bari a keta NPP bureau, i ko wo mu domandiŋo le ti. I ye a loŋ niŋ kaanaa ye a feete i ɲaa la, kuutoo le maŋ boroo dati. Waraŋ i ko niŋ kuutoo ye boroo feete, i maŋ kaanaa le taa je. Ali taata State House fanaŋ sonka sonka, fitina, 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 fitina. M bota wo fanaŋ kalama. Ɲiŋ bee mu post launching disaster le ti. I dunta stadiumoo kono doroŋ, lampoolu ko yereŋ. Lampoolu ka i hakiloo bulandi le waatoo meŋ na i ka a fo moolu ye Barrow bugut lendem. Lampoolu ko i ko, loolu moo fi nekk de. Xam nañ ne bugguloo lendem, waaye loolu moo fi nekk de. Président, dangaa jënd machine bu ees, ñun suñ machine yi dafa màgget. That was exactly what they were telling you. But ite hakiloo maŋ wo je noo, i muruŋ murunta wo diboo kono le, muruŋ murunta. Mr. President, ite le mu ntolu la president, niŋ doo ye beroo sika wo dulaa to, i la wo kumfata baa ye busa. I be ke la ɲaadii? What are you going to do? There was no security there. Because you could not, moolu mennu dunta wo dulaa to, i maŋ i search. Because biriŋ ite mina, ite niŋ jamaa groupe meŋ faŋo dunta ɲoo la, wo siyaata baake le ko. A si possible noo i jawoo ye tara wolu kono. Alhamdulillahi, a taata kayira la, a banta kayira la. Wo mu Ala tentoo le ti. Because ntolu lafita kayiroo la Gambia. But kuraŋolu faata waatoo meŋ na, what was your security agents doing? They were busy running. Busy. Moo bee be buloo kosi la. That is a security lapse. Mr. President, next time, be very careful. Sii motoo kono. Niŋ lampoolu faata, bo looriŋ santo ye sii motoo kono. Because ite le mu Gambia la president ti. Itolu, bayiri ko ntolu maŋ lafi i la. But as being the president, ntolu ŋa wo siiraŋo le buuɲaa, not you. I want to make that very clear. Wo siiraŋo ŋa wo buuɲaa baake. But Mr. President, a maŋ daŋ wo dammaa la. Ali dammaalu ye a start le saayiŋ, the blame game is going on. Ŋa a bee moyi, meŋ bee be ŋunuŋunu kaŋ NPP. I ye a loŋ NPP, meŋ mina ke la NPP, mennu ye a loo, wolu te sii la bentaŋo kaŋ. Wallahi. Kadimu Rasul. Mennu ye a loo, wolu te sii la bentaŋo kaŋ. Ali pareeta ɲoo finish la, ali pareeta ɲoo tabi la, ali fo ali ye moo potok. Bari ŋa a fo ali ye ne de, n sawoo be loo la ali ma le kiliŋ kiliŋ, one by one. Saayiŋ a fele m maŋ taa dulaa to, ali dammaalu ye a start ka ɲoo fry. Ali be ɲoo fry la. Ali be ɲoo landi la plateau kaŋ, ali be ɲoo fry la. Niŋ i diyaamuta NPP ŋa meŋ a ko i ko, hani wo nte tooɲaa ti, a feŋ keta teŋ. I ye a loŋ ali la itinerary, i ye a kiɲe naŋ ne, Mr. President. Bari m be a fo la Gambia diŋolu ye ne muŋ ne ye a tinna, mennu toolu fota wolu maŋ diyaamu. Ali la itinerary faŋo ɲanta taa la ɲaameŋ, wo le mu, Wunda Ɲaŋ, aniŋ Dembo by Force, wolu dammaa le diyaamuta, mennu mu previous UDP membersolu ti. Unda Ɲaŋ aniŋ Uncle Dembo by Force, wolu dammaa le diyaamuta. No other UDPian was allowed because party has been hijacked. UDP, ali mu fitina moolu le ti. Atolu le ka fitinoo boyindi UDP nuŋ. Saayiŋ ali bota UDP, ali taata NPP fanaŋ, ali ka fitinoo boyindi jee. Ali te sabari la baŋ? I ye wo le fo nte ma. NPP nkoolu ko, atolu le be nuŋ UDP, ali ka fitinoo boyindi jee. I maŋ a je ntolu la UDP saayiŋ jee tenkuŋ. Biriŋ atolu bota jee doroŋ, tuku tuku yere. Tenkuŋo keta. No problem, no fight. Ntolu fo ka Allahu Taala tentu doroŋ. Bari, Mr. President, I was told, kumoo fo n ɲe de, a dunta n tuloo kono. I was told, and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, Mr. President, National Puntum Pantaŋ, i ko NPP nkoolu ko, NPP nkoolu ko, i ko n kana worry because once ite Adama Barrow gaɲeeta in 2021, ntolu moo wo moo, n na moo wo moo bota UDP, a taata NPP, wolu be muru la naŋ back to UDP because ali be i murundi naŋ, wo be a tara la ali maŋ suula i ma. I ko wo le fota. N ko alhamdulillah. Niŋ wo keta, nte faŋo le bi taa i be duŋ na boodaa to. Bari janniŋ i be duŋ na naŋ, n be i kuu la le foloo. Because a be a tara NPP noo maata i la. 2022, moolu mennu bota UDP taata NPP 2022, ate moo tara la jee. Ali maŋ tanka la Adama Barrow la gaɲoo la. Ali maŋ tanka la a ma. Bari Mr. President, kunuŋ stadiumoo to maaɲaa siifaa meŋ, ŋa n kotoo faŋo je i be doŋo la, ŋa i je i be doŋo la, he n kotoo, yaara i ye yumburi yaasinoo la, i maŋ bete. Star le mu i ti, I salute you. Ŋa i je le i be doŋo la n kotoo fo ka firifiri. Bari n kotoo within less than 20 seconds, i taata i siita doroŋ. Baba Jah buka a too fo de. Baba Jah faŋo ye kuma fo, wo ye n je le, i ye wo audio kii n ɲe naŋ, ŋa wo lamoyi le, jeloo ye n muta fo n konoo minandi meŋ. Ite la, i sembeta wo siiraŋo la doroŋ, you were gone, sleeping, just as normal. N kotoo be siinoo la fo a ka kirindi. N kotoo, ɲiŋ bee maŋ ke sleeping sickness ti, there is something wrong. And it's better i ye taa i ye help seek. Because Mr. President, i nene be tara la very important kuwo kacaa la le. I ye i faŋ dundi siinoo kono, i ye siinoo, i ye naa, i ye sika, i ye taa i faŋ je Sahara desertoo kono. Jonkulasoolu be i sika la, i be i samba la Sahara desertoo kono. Mr. President, at the Congress, Mambanjik Njie, ali la administrative secretary, of course, ate le mu administrative, despite former APRC le mu, bari saayiŋ ate le mu NPP la administrative, and fair play to him. Ate le be diyaamoo kaŋ nuŋ, bari i lafita meŋ na nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ Mambanjik Njie bota diyaamoo la, meŋ ɲanta diyaamu la, wo le mu diaspora ti, Lamin Demba. Biriŋ Lamin Demba diyaamuta, i ɲanta taa la ke chairmanolu lelu yaa, ka dati Alhaji Bubu Drame la, ka naa Lamin Jaata ɲolu, ka taa Fonkoolu, fo ka naa Unda Ɲaŋ kaŋ. Bari Alhaji Bubu Drame up to Unda Ɲaŋ, then n bari musoo, n barindiŋo Maimuna Balde, wo ye naa diyaamu, female mobilizer. Bari n maŋ meŋ understand, President Barrow ko ate la mansakundaa ye musoolu buuɲaa baake. Ɲiŋ diyaamulaalu mennu bee ɲanta diyaamu la, musu kiliŋ pet. Ntolu la UDP a koleyaata ɲaa wo ɲaa, musu jamaa le diyaamuta n na Congress de. Bari ɲiŋ musoolu mennu bee, i ka musoolu mennu bee je NPP to, musu kiliŋ, Maimuna Balde dammaa pet. No other woman was allowed to speak. Is that gender bias, Mr. President? Musoolu be deeriŋ tek niŋ UDP la ye a ke nuŋ, tembaata musu daa bondiŋolu mennu ye a loŋ ko i be social media, ŋa ali loŋ ne, n be atolu le la, tembaata ali be wuuri la. Waaye ɲiŋ jusin jigéen yi, ma musoolu je, fenke ko, NPP fele la launching ke, musu kiliŋ doroŋ ne diyaamuta jee, musu kiliŋ, wo dammaa le tootoota jee. Maimuna. The rest, no one. No one. So, wo tuma itinerary be ɲaameŋ, i ye a plan ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ Maimuna Balde diyaamuta, then Dembo by force, n bari Uncle Dembo si naa diyaamu. Niŋ Uncle Dembo diyaamuta, i la itinerary bala, i ye meŋ kii nte la, Amat Bah le be diyaamu la. Niŋ Amat Bah diyaamuta, wo tuma Musa Drammeh si naa diyaamu. Then niŋ Musa Drammeh diyaamuta, Jaliba Kuyateh si play. Niŋ Jaliba playta, bayiri i ye a fo moolu ye ne ko i ko Wally Seck ka naa jee le. NPP la strategy semboo warata le, wo le naŋ ka a le ko campaign baa le be ntolu bulu UDP. NPP, niŋ a wulita le, n ko i ye a je le i ye feeroo meŋ dadaa ali kamma, i ko Ba Ousainou Darboe faŋo, miŋ a maabee la jee le, atolu UDP nkoolu jeke jeketa, ali ka kamfaa ali faŋ ye. So NPP ye ali la weak points olu le loŋ in politics. And they can play it over and over and over again atolu UDP nkoolu kaŋ. Because i ye a loŋ ne ko ali siyaata le, anduŋ kawuyoo doolu be faariŋ ali kono tep sako musukundaa. Nte buka musoolu maa de. Bari UDP musoo doolu be jee, wolu mu kawuyee baalu le ti. Wolu niŋ kafoo benta, niŋ moolu maŋ i je, i ka sele yiroo le saŋ, i ko ali n fele, mankini. Nte buka lafi ka musoolu la kumoo le fo. Bari wolu doolu, they are too much. NPP ka strategy siifaa jamaa bee le bondi. Strategy, any kind of strategy. I si fake profiles olu dadaa, i ye duŋ ali la forumolu kono, i ye Ba Ousainou baa neŋ. Niŋ i ye Ba Ousainou baa neŋ doroŋ atolu ko, ɲiŋ be Bamba Mass la forumoo kono, a ka Ba Ousainou baa neŋ, Bamba Mass maŋ soŋ na a bondi la. Ali ɲanta sila la, ali ye hikima soto, ali ye miiraloo soto. Ba Ousainou dammaa le mu ɲiŋ na problemoo ti. So woto sometimes it's very, very important. Ŋa a kummaayaata baake le, ŋa moolu kafu ɲoo ma. Moolu mennu ye a loŋ ko i be n faasaa la puru ka Ba Ousainou ke president ti, i si a je ɲinnu i si mental problem soto. Because wo le mu i la problemoo ti. Ba Ousainou la presidentyaa, wo le mu ɲinnu la headache ti. And they would do everything. Atolu UDP nkoolu, ali si ali hakkiloo tu. I be feeroo bee le ke la, meŋ be a tinna ko ali be kamfaa la, ali dammaa ali be sonka la, ali be ɲoo block la Facebook, ali be ɲoo bayi la ali la platformolu to, ali be ɲoo block la ali la platformolu to. Niŋ ali ye meŋ bayi, wo kamfaata, wo taata kafu NPP ma duŋ. Itolu be wo welcome la le. This is what you people need to know. M batu President Barrow, ite m batu foloo. Niŋ n na moo le diyaamu. This is what ali ɲanta meŋ loŋ na. Itolu be meŋ plan kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka atolu neenee, ka ali kamfandi, ka ali dammaalu kuŋolu seendi ɲoo la, ali ye ɲoo baa neŋ, ali ye ɲoo gaara wala sako musukundaa. Ali ye ɲoo gaara wala, ali ye ɲoo teeliŋ, ali ye ɲoo teesante, fo ali ka i bidi-bidi bankoo to. Niŋ ali pareeta doroŋ, mennu kamfaata, mennu jusoo maŋ noo doroŋ, wolu ye kamfaa, waraŋ ali ye kamfaa, ali ye wolu bayi forumoo to. Wolu ye taa i taa forum doo yele. Itolu ye a fo ko UDP nkoolu ka ɲiŋ ne ke, ka moo baa neŋo le ke. Muŋ na na atolu UDP nkoolu te muɲa noo la just for Ba Ousainou? Ali ye muɲa noo just for Ba Ousainou. Hani i naata le i ko ali ye ko kaari ye Ba Ousainou baa neŋ ne, ali a fo yoo, no problem. Niŋ moo woo moo ye Ba Ousainou baa neŋ, i maŋ i baa le respect. Moo woo moo ye Ba Ousainou faa neŋ, i maŋ i faa le respect. It's as simple as ABC. A maŋ jara faŋ moo niŋ moo ye ɲoo saba a la faŋ. Because niŋ i ye wuluulaa respect, why would you insult an innocent man meŋ nene maŋ feŋ ke i la? Bari atolu UDP musundiŋolu ka meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye a fo ali ye doroŋ, ali ye taa ali ye wo maarii ɲoolu block. Ali ye wo maarii ɲoolu bayi. Niŋ ali ye wolu bayi, atolu karte kese kiliŋ ne be atolu bulu. Kiliŋ ne be wolu bulu. Ali buka ntolu fondi moolu la baŋ? Sanji jelu m be ɲiŋ kuwo kele la puru ŋa Pa Ousainou mansayandi? Atolu naa saayiŋ ali ye a fo ko ali ye moolu bayi m bala, m be moolu mennu ɲinoo la. No. Let them insult us. Let them insult and insult and insult. I kana daŋ Ba Ousainou la, i ye nte fanaŋ laa jee, i ye wo fanaŋ baa neŋ, baa neŋ. Ntolu be kartewo le nooma. Kartewo is the most important thing for us. Ntolu be temboo meŋ to, ntolu maŋ time soto. Ali si hakee to de, m be feŋ ne dadaa kaŋ de, wo le ye a tinna ali ka n je ko waatoo doo be n ka jimi, waatoo doo be n ka feŋke. M be feŋ ne dadaa kaŋ, m maŋ lafi programme ɲiŋ ye lanjuru. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Gambiyankoolu, ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ a tara i ye Gambia kanu, i ɲanta ɲiŋ ne loŋ na jee ko, bii ntolu be temboo meŋ to, moo bee ye a loŋ ne ko Papa Ousainou wo te moo neŋ na. Moo bee le ye wo loŋ. Anduŋ Papa Ousainou duŋ fanaŋ te moo encourage la i ka moo neŋ. Yoo, bari ɲiŋ NPP la strategy semboo warata baake. NPP i la strategy semboo warata baake. Anduŋ ali si a loŋ ko incumbency fanaŋ be jee le. Niŋ ali ye n na seefoolu je bii, wolu ka wuru ɲaameŋ. Niŋ Adama Barrow boyita bii wulaaroo bii, janniŋ fanoo be ke la, i be wo seefoolu bee je la pipeline le. I si a loŋ ko wolu, they are so disingenuous. Because ite marata bankoolu la, ite marata moolu le la, ite mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ite ɲanta feeroo bee kata la le i ye tiliŋ moolu teema. I ɲanta politikoo, i ɲanta a talaa la le. Bari Mr President, ŋa duŋ politikoo kono, ŋa kacaa. Because nte n lafita n na UDP nkoolu le yaamari la doroŋ. Wa, a ɲanta ke la wo ɲaama, niŋ Maimuna Balde diyaamuta fo a pareeta. All right. I have seen your message. Meŋ ye message kii n ɲe naŋ saayiŋ saayiŋ, you are watching me, I have seen your message. Wally Seck la name, i ye wo ke daliiloo meŋ kamma, wo le mu hadamadiŋ jelu le be beŋ na jee. Biriŋ Wally Seck la moolu ye a realize ko Wally Seck maŋ taa play la, i ye a dati ka funti. But anyway, niŋ nte mu i ti m maŋ taa finti la because NPP la strategy workta le. Niŋ a diyaata i ye, i ye a fo ko Youssou Ndour le mu i naa play la jee. Niŋ ite maarii tooleeyaata, i taata stadiumoo to because of i ye a expect ko Youssou Ndour le mu naa play la jee, that's your problem. NPP ka meŋ ɲini wo le mu i ye crowd soto, anduŋ i ye wo soto le. Let us be fair with them. I ye crowd soto le. Bari i la crowd maŋ UDP taa sii hani saayiŋ, wo le naa i maŋ satisfy. Wo le naa i maŋ satisfy. But Mr. President, that is not why I am saying this. Ensa Dampha, i la MC. I ye a kumandi, i jimita, a jimita i kunto, i diyaamuta a ye. Nkoroke. Nkoroke, sometimes i faŋo le ka pisaali i faŋ ye. I faŋo le ka pisaali i faŋ ye. But niŋ wo nte, niŋ kontaani baa le dunta stadiumoo kono. Big, big, big happiness. Kontaani baa sewo faŋo de. And congratulations. Congratulations, because at least partiyo meŋ ye a loŋ ko kunuŋ, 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 kunuŋ ne mu ali ye a wulindi. Tooɲaa, naafuloo meŋ dunta a kunna, Mr. President, ite faŋo la calculator te wo calculate noo la. That's all okay. Bari kunuŋ, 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 partiyo meŋ wulita, niŋ i ko i ko wo ye ɲiŋ moo siifaa crowd ɲiŋ pull noo. Wallahi, niŋ n sonta President Barrow ye electionoo ɲiŋ ɲorindi domandiŋ doroŋ, masiiboo be ke la. Nte, I'm a realist. Because NPP, nte maŋ a expect ko i si wo ke noo, nte maŋ a expect. So woto then, i ye nte moonee le. Hani dindiŋ meseŋolu dammaa lem, because n ka a moyi doolu ka a fo dindiŋ meseŋolu le taata jee, dindiŋ meseŋolu ye faalu le soto suwo kono. Woto niŋ i ye a je i sonta dindiŋ mere, mere, mere meŋ ɲanta tara la siiriŋ a ye study, meŋ ye a loŋ ko niŋ corona ye a muta a be faa la le, ite turoolu be buruka la. Niŋ ite keebaa sonta, i wo diŋo taata wo fenke dulaa to, woto ite keebaa la duɲoo le kunta wo to. Nte buka dindiŋ blame. Dindiŋo tuluŋo be daa wo daa ka taa jee le. Sako free. Drinkoo free. Feŋo bee free. I be taa jee le, of course. You can't stop them. And I was very, very happy. I'm very, very happy that President Adama Barrow, a ye wo recognize le ko dindiŋolu be siyaariŋ ne. So woto saayiŋ President Adama Barrow faŋo ye a, a koyita ate faŋo ma le ko, tooɲaa, tooɲaa, i ko fire, i ko dimbaa le bota Westfield petrol station, Westfield Junction. Lafita puru moolu ye ɲiŋ kuwo verify n ɲe baŋ. I ko fo dimbaa le bota Westfield baŋ. Ali m maakoyi wo to baŋ, niŋ mennu be Gambia. Please, ali ye wo informationoo ɲiŋ kii naŋ immediately puru ŋa wo verify. Westfield Junction, i ko fo dimbaa le bota at one petrol station. Can somebody help us find this thing out? Okay, let us continue. Mr. President, NPP biriŋ i diyaamuta Essa Dampha niŋ Mambanjiki ye, i ko i ko ali diyaamulaalu talaa, niŋ wo nte moolu be janjaŋ kaŋ ne. Puru ite la diyaamoo i si a saba naŋ a ye sutiyaa. I maŋ a je wo le ye a tinna biriŋ i ko Alhaji Bubu Drammeh le ka naa naa diyaamu, all of a sudden, Mambanjiki taata a diyaamuta Essa ye, a ko a ye ko heci ko, the mic, Mr. President, the mic. Jee niŋ jee Kadimu Rasulu ye a capture. I naata a fo ko saayiŋ, Unda Ɲaŋ si diyaamu chairmanoolu bee tooyaa la. This is what happened. Mr. President, ite be diyaamoo dati la doroŋ, wo ye a tara doolu be jii kaŋ stairsoo kaŋ. Wala niŋ i la diyaamoo i naata a ke fula ti. That's why you spoke twice. Meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke Gambia la taarikoo kono, jamaa jamaa bankoo ɲaatonkoo niŋ wo diyaamuta wo ka taa sii le. Wo le ka ke diyaamulaa labaŋo. Bari ite diyaamuta doroŋ i ye a fo English to doroŋ i pareeta doroŋ, Jarabaa ye kooraa joloŋ jee. Because i ye wo le fo Jarabaa ye. That's what he did. A ye kooraa joloŋ jee. Mr. President, wo bota a la. Niŋ i ye Gambia juubee bii, it is very sad, a niikuyaa warata baake, because Gambia, munaŋ ntolu faŋolu traffic, Traffic light, a be Gambia le baŋ? Niŋ a be jee, is it working? I ko ntolu la bankoo, niŋ meŋ ye i miira. Gambia diŋolu mennu ka taa dookuwo la, jamaa bi jee, 90% of Gambia civil service, a bee ka struggle le, ka trek, ka motoo ɲini, ka liftoo daani. Mr. President, i ko ite mina waatoo meŋ na Aliman Foundation tara jee, Sir Dawda at least a koleyaata ɲaa wo ɲaa, GPTC Banjul, Serekunda, Bundung, hani Bundung faŋo ye a fansuŋ boosoo soto. Jana, a too duŋ Sukuta, Sabiji. Wo maafaŋo bee boosoo ka yaayi le Basse Express. Sir Dawda la time wo bee sotota le, Mr. President. Bari ite ko bii, ite mina waatoo meŋ na Aliman Foundation wo tara jee. That is not true. That is not true. Saayiŋ saayiŋ Gambia be temboo meŋ to, pick-upolu le mu. Wo te staffoo bee samba noo la dookuwo la. Why is it that at least a koleyaata ɲaa wo ɲaa, i la mansakundaa maŋ boosoolu saŋ noo ka GPTC wulindi? Ɲiŋ kodoo meŋ bee ka pusur pasar teŋ, a si duŋ noo GPTC revival kunna le, ka GPTC wulindi. I si a je ko staffoolu si muru noo back to work. Boosoolu si karta moolu dandaŋ. Bo company ɲiŋ fanaŋ si kodoo soto. Nuŋ to GPTC semboo wara baata le de. Bari civil servantsolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la, i be bataariŋ baake. Harassment. Poliisoolu mennu faŋolu ye kafu ɲoo ma, Mr. President, mennu taata Independence Stadium, i maŋ domori. I maŋ domori. Kabiriŋ somandaa, fo ite President Barrow bota jee, niŋ kodoo te meŋ na jiboo kono doroŋ, you go hungry. I te haaɲi la bo la jee, i si a fo insubordination. I si doolu bayi faŋ. Bari i maŋ domoroo faŋo le bula i daa kono. Ask your police officers. I be a fo la i ye ne Bamba Mass ye meŋ fo a ye tooɲaa loŋ. Poliisoolu faŋo be a fo la, i be i faŋ ɲininkaa la, i be a fo la, bari wo to n na kafoo kono moo le ka Bamba Mass inform. I maŋ domoroo faŋo ke. Anduŋ wo stadiumoo faŋo kono, Mr. President, wo stadiumoo faŋo kono, domandiŋ diŋ diŋ, i la top moolu, i be a fara la ɲoo daa kono. Ɲoo baanendiroo. Atolu saayiŋ NPP, ali benta daa wo daa baanendiroo doroŋ. Have you copied from UDP? Ŋa a miira ali ko ntolu le ka baanendiroo. Saayiŋ ntolu ŋa a fayi ali kaŋ ne. I maŋ a je ali la moolu niŋ moo wo moo keta problemoo ti, i ka a fo ko hani problemoo mu meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko UDP le ka baanendiroo ke, wolu le la moolu bota naŋ jee, i naata NPP ka baanendiroo ke. I ye a je UDP-nkoolu mennu be NPP, ali maŋ daha foloo de. Ali maŋ daha foloo. Wo le ye a tinna i ko jamfaa koloŋ niŋ i be a siŋ na, kana a dinkandi. Gambiyankoolu, Adama Barrow, niŋ n maŋ a bondi, Gambia te tuu neŋ na de. Gambia, there will be ethnic cleansing. Do you know why? Because siyolu, i ye a loŋ nte Gambia ŋa tribalism siifaa je jee, n nene maŋ a je duniyaa dulaa to. Anduŋ a bee maŋ ke feŋ ti, atolu le ye a bee ke de. Moo kana moo wo moo blame, ali faŋolu. Because niŋ i ye a je niŋ moo ka i koŋ, ite le ye a sindi. Niŋ i maŋ soŋ a ye siiyaa, niŋ i ye a moyi i niŋ a be ɲoo kono. Muŋ na nte niŋ jumaa le be ɲoo saba la Barrow kundaa? Nobody. Ali si ali ye i miira, surtout Kombonkoolu. Niŋ i ye a je moolu be juturuŋ ali la Kombo, atolu Kombonkoolu le beteyaata, fo ali landa tambi beteyaata. Niŋ i ye a je Kombo, bii Kombo, moolu be siiriŋ jututa Kombo Lansariyolu la. Wallahi Kombo alifaalu la beteyaa le ye a saabu. They were too kind. Moo ka naa doroŋ a ye saajiyolu samba naŋ a ko i ye ko n lafita i ye n sofonko la, i ye duniyaa bee dii a la. Wolu ka naa loo, i maŋ Ala tentu, i maŋ atolu tentu, i ka a fo ko haa, i ka i la kenoolu dii n na le, niŋ ŋa a bee farafara niŋ a pareeta i ye a buusi n na. I taa nte meŋ ti, a ye siidulaa dii i la puru i ye sii jee, a ye kunkoo dii i la puru i ye kunkoo dookuu. I lafita puru kene doo fanaŋ a ye wo dii i la, i ɲanta meŋ waafi la. Baawo wo mu hadumoo le ti. Bari i be bambu la President Adama Barrow kooma le, puru a ye faasaa kuluyaa kaŋ. Anduŋ Adama Barrow would do anything puru a ye tu wo palaasoo to. I ye a loŋ Gambia moo bee, a koyita moo bee ma le ko moo maŋ tapaleyaa Adama Barrow ti. Adama Barrow, he is like Mount Tiger. A be le ko Mount Tiger be ɲaameŋ. N ko, government institutions, a maŋ ɲaŋ na ke la ko dookuulaalu be tara la struggle la ka taa dookuwo la. Talaŋ 6 ye wuli, talaŋ 7 ɲolu ye wuli, i niŋ diŋolu faŋolu te ɲoo je la. I be sayi la naŋ suwo kono talaŋ 3. A tara dindiŋolu ye i laa. Wolu be wolu karandi la Ala la waati jumaa le? Wolu be wolu kuluu la daajikoo la waati jumaa le? Niŋ i retireata, niŋ i retireata, a tara kodoo meŋ faŋo be maaboriŋ, Social Security, wo bee yemanta. This is what is happening. Anduŋ m maŋ lafi. I ko fire incident meŋ be Westfield, near the Bilal Mosque is true. I ko tooɲaa le mu, dimbaa be petrol station o to le, Bilal Mosque bala, Westfield Junction. Ok. Bari nte lafita meŋ fo la President Barrow ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyankoolu, ali ka ali faŋ ɲininkaa le baŋ, n na 3 billion dalasis COVID money dunta daameŋ? Muna ali ka ali faŋ ɲininkaa wo la baŋ? 3 billion dalasi COVID money, a dunta miŋ? Ali nana ka sii, ali ka ali faŋ ɲininkaa wo la baŋ? N baadiŋ Gambiyankoolu, ali ka ali faŋ ɲininkaa le, Mambury Njie, a ka n na kodoo ka a pisiri pasari, a ka a dundi mintoo le. Siiɲaa fula a be supplementary bill dii la député buŋo to, a kodoo moo buka a loŋ a ka duŋ daameŋ. Niŋ i ye a je Bakary Jammeh bondi Central Bank, daliiloo le be a la. Adama Barrow, Yaya Jammeh ye meŋ ke, wo mu n taaliŋ taaliŋo ti. Adama Barrow be meŋ ke la, wo le be tambi la Yaya Jammeh taa la siiɲaa billion 10. Atolu mennu be NPP, ali kana bo jee, ali tuutuu laa jee. Laabuŋ na janoo buka fo daboo koo. Ntolu bee le denta bankoo la. Wallahi, meŋ moo ka n lamoyi, a koyita ali bee ma le fer. Niŋ m be NPP nuŋ, m be tara siiriŋ covered pavilion. Because n te ke la komonka ti jee. Tooɲaa tooɲaa, m maŋ n faŋo sii, bari n tambita muroo la le. Because n na dindiŋolu, ali ka wolu le je, i ka i kumandi, i ka i interview. N na dindiŋolu, n faŋo ye mennu kuluu politikoo kono. So, woto niŋ m be jee, m maŋ taa ke la komanka ti. Bari NPP, nte la tara NPP, that means nte maŋ baraka. Because that means nte ŋa Gambia betray le. And I can't do that. Niŋ Gambia be tuune na, niŋ nte be tuune na ɲoo la. I love my country. Ŋa n na bankoo kanu baake. Woto Gambia diŋolu, n lafita pour ka meŋ yitandi ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mohamed Manjang ye a bondi Social Security pour que ɲaa loo atolu senelaalu, atolu civil servantsolu, ali la kodoo meŋ ali ka a save, pour i ye ɲaa loo a kaŋ. Wo le ye Mohamed Manjang bondi Social Security. Barrow ko a ye ɲiŋ motoolu mennu saŋ, fleets of cars, a ko anonymous donor le ye i dii a la. N ko ali hakkiloo be a kaŋ ne, n kotoo ko, biriŋ a be London jaŋ, a ka bula bus kono ntolu la ka taa dookuwo la. 15 hours a ka wo le dookuu. 3 hours to, 3 hours fro. Wo 3 hours a ka meŋ ke pour ka taa, aniŋ 3 hours ka naa, wo mu awa 6 le ti, 6 hours. 6 hours, niŋ i ye wo laa 15 hours kaŋ, wo mu 21 hours le ti. Anduŋ the same kotoo Adama Barrow, ate le ko ate wuluuta on the 15th of February, 1965, on Friday. Wolu bee, maybe a mistake ta wolu bee la, wolu bee maŋ soto. So, niŋ the same President Barrow ko ali ye ko, niŋ i be palaasoo ɲini la moolu bulu, i ka kumoo meŋ fo a ye, aniŋ niŋ i ye a soto, i ka meŋ ke, i buka kiliŋ. The same man, Adama Barrow, wo le ka wo fo atolu Gambiyanolu, ali ka i lamoyi a la. This same President Adama Barrow, wo le naata a ko atolu Gambiyanolu ye ko, moo le ka n donate motoolu la. Bari yaarafaŋ President Adama Barrow faŋo le ye motoolu saŋ. I have the receipts, ŋa a loŋ ne ali moo jamaa le ye a receiptolu soto. Adama Barrow la salary, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, a la salary, a maŋ moto fula saŋ noo wolu kono. Saayiŋ Adama ka kodoo bondi mintoo le? Député buŋo to, n ko ntolu la députéolu, maybe next election m be député jamaa le faliŋ na, ntolu la députéolu siinoolaa le siyaata jee. Because niŋ wo nte, itolu dammaa si bill jamaa le push noo. President Adama Barrow should be stopped before a ye Gambia dundi problemoo kono. Because ɲiŋ drogue waafilaalu, ɲinnu buka caahaani. They would kill. I be moo faa ke la puru itolu suulata meŋ ma i ye a soto. Anduŋ moo kana miira m be caahaanoo la. I be moo hadamadiŋo faa la puru itolu suulata meŋ ma i ye a soto. No wonder kidoolu ka duŋ Gambia every day, assault rifle le ka duŋ Gambia kono. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la baake. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la baake le. Haa. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la baake le. I ka ɲiŋ dimbaa meŋ fo, meŋ be Westfield teŋ. Ali be moolu mennu sutiyata jee le, ali a juubee doroŋ. Fire service, jiyo te i bulu, motoo te i bulu. Masiiboo le be Gambia. A very serious problem. Adama Barrow, APRC ye motoolu mennu saŋ, a ye i bee waafi. A kodoo dunta daameŋ, moo maŋ a loŋ. I ye a loŋ Gambia, ntolu problemoolu be n daa la de. Ali ali faŋ ɲininkaa baŋ, is President Barrow morally conflicted to fight corruption? Fo President Barrow tooɲaa, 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 a lafita puru ka tapaleyaa bondi Gambia baŋ? Ali ali faŋ ɲininkaa. President Adama Barrow, tooɲaa, tooɲaa, a lafita tapaleyaa bondi la Gambia le baŋ? No. The answer is no. And I have my reasons. I will come with them. I have my very good reasons ko President Barrow maŋ paree puru ka tapaleyaa kele Gambia. Niŋ i ye a juubee Janneh Commission report, the 93-page report. Attorney General ɲanta act la on that, but President Barrow ye a siŋo loo jee. Ba Tambadou, a bota President Barrow la mansakundaa kono daliili le kamma, moolu ka meŋ fo wo dammaa nte. I ye Barrow dookuu ɲankataŋolu la. Wo le ye a tinna NPP nkoolu, ali ka kamfaa, ali kana nte, ali ka n lamoyi le ko niŋ taaliboo be karamoo lamoyi la. Because ali faŋolu ye a loŋ ne bii m be daameŋ, n sayita tuubaa le. Wo le ye a tinna ŋa n toomaa la duwaaraŋo karaŋ foloo. Because ŋa a loŋ ko ali buwaa maa la, ali bi naa jaŋ ne. Ali te nte ɲimi noo la, n si wo koyi. Ali ko ali mu buwaa ti NPP. Nte suboo be kuniyaa la ali daa kono. Anduŋ nte be kari la ali hit la doroŋ, bombarding you every day with highfalutin terminology. Nte le mu Kadimu Rasul. Janneh Commission la report. President Barrow, wo time moolu le be former APRC a be silariŋ mennu la. I ye a je Barrow maŋ haaɲi karaŋ naa la baake. Because niŋ i la knowledge maŋ faa, ite buka haaɲi karaŋ naa la. President Barrow ye muŋ ne ke, biriŋ Janneh report naata? A ko, "I have my weapon." Moo wo moo si ate batandi noo, a ye wo bee bondi. A ko i ye act on that Janneh Commission report. I ye moo wo moo bayi, i be a fo la ne ko we act upon Janneh Commission report. What about i ye mennu tu jee duŋ? Muŋ tuma le mu ntolu la bankoo la luwaa a yelemata? Muŋ tuma? A naata maŋ yelema doo to. Ntolu la luwaa be a noo to le. President Barrow la 4 years, a la sanji 4, up till bii, a maŋ lafi ka moo punish. I ko a ye batuŋ fo after elections. What about the oath of office a ye meŋ taa? So i maŋ wo fulfill noo. I ko no, kana moo punish, kana moo lipa, kana moo soroŋ, but until after elections. No wonder, Mr. President, you were humiliated at the stadium. Because moolu maŋ i muta feŋ ti saayiŋ. Because i faŋolu ka a fo le ko niŋ i ye meŋ fo Barrow ye doroŋ, approve as requested, approve as requested. Kunaa si tambi wo la domandiŋ, i si kaajoo fara stadiumoo to. President muumeo, i ɲinata faŋ ko mu president ti. Mr. President, A maŋ kati kuu. A maŋ kati kuu de. Biriŋ Janneh Commission ye Alhaji Ousman Ceesay too fo, a be siiriŋ bala le. A be siiriŋ bala le wo luŋ. I ye a loŋ kewo njooloo nice baake le, kee meseŋo, bala meseŋo nice. Meŋ bee fota i ye jee wo luŋ, moo siyaata. Ŋa tambi wo to le. Alhaji Ousman Ceesay, a la sister le ka futuu Hadim Gaye. Wo le ye a tinna i ye Banjul Road rehabilitation o sika, i ye a bee duŋ Hadim Gaye buloo kono. Saayiŋ wo Hadim Gaye, wo le ka taa ɲapi Baba Jobe la kenoo kaŋ, ka ate, ka a siɲoo konkoŋ. Tuŋarankewo, luntaŋo. I be a loŋ na ntolu mu jaarankoolu le ti. Baba, hani a ye jaara bee faa, n si a faasaa. Ntolu suloolu le mu ntolu ti, niŋ i ye feɲe kiliŋ ɲopotiŋ doroŋ, ntolu feɲoolu bee le ka bo a kalama. Ntolu la jaara, that's what we know. Stand for each other. Fight for each other. Mr. President, Alhaji Ousman Ceesay, Mambury Njie, ali ko wolu too ye bo. Ali ye wo le kacaa. Ali ye wolu toolu bondi listoo ɲiŋ kono. I ko ali ye too te bondi noo jee. I ko den nte te i bayi la. Muŋ ne ye kirinti sunkannaa loŋ ne baŋ, Mr. President? Kirinti sunkannaa, i ye wo loŋ? I maŋ a je niŋ i kirintita, a seeroo a ka sunkaŋ. N na next program, n be a booroo fo la i ye. N ko i ye feŋ wo feŋ be State House, nte ka bo a kalama. And there is nothing i si meŋ ke noo ka nte la radar penetrate. Attorney General, Minister of Justice, very soon, very soon, i be a bondi la sadaa ti. N maŋ a fo i be a faa la de. Ne Mandinka kaŋo le mu, you will sacrifice him. Comme he will be sacrificed politically. N lafita moolu ye n na kumakaŋo understand. NPP nkoolu be faariŋ jaŋ ne tep, buwaa maalu, i be lamoyi kaŋ. I kana taa a fo Bamba Mass ko Adama Barrow be Attorney General faa la le, n maŋ wo fo. N ko, a te mee la, i ye ɲiŋ meŋ taa, i ye a ke Attorney General ti, a te mee la, i be a faliŋ na. Niŋ moolu maŋ diyaamu i ye nuŋ, tonnu i banta a bayi juuna. Because a fanaŋ too be listoo kono. Biriŋ i ko i be cabinet reshuffle kaŋ. Do you know why? Because i maŋ a beŋ noo. I maŋ a kati, i maŋ a ŋooji noo. A juubee Vice President fele, a ka munta faŋo i niŋ a be daakuntuŋ noo la. Kori kayira. Kunuŋ i be looriŋ, i be diyaamoo la. Vice President be siiriŋ. I maŋ a too faŋo fo faŋ. I ko Vice President i tententa. Nuŋ to i ka a fo le Vice President, Her Excellency Doctor Isatou Touray, n be a kontoŋ na. Nuŋ to i ka wo le fo. Wo tuma Ousainou Darboe Vice President, i ka Vice President Alhaji Ousainou Darboe, n be a kontoŋ na. Bari kunuŋ i maŋ wo fo de. Hani Doctor Touray faŋo, n baa, a ye a loŋ ne ko she is going. A ye a loŋ ne ko ate kay, ate boosoo be tembo meŋ to, ate be looriŋ, ate le be first bundaa to, ate le be first. A faŋo ye a loŋ. Ate le be first. Niŋ tara be ke la doroŋ, ate le be first. Bari n lafita ɲininkaaroo ke la, Mr. President. Is justice not supposed to be blind? I ye a loŋ Gambia, niŋ n maŋ ɲiŋ ɲeebaa banku ye a bondi, ka a fo ko haa, nte sutiyata Ousainou Darboe la le, ate le mu president ti, therefore luwaa maŋ ɲaŋ na nte kuluu la. Niŋ n maŋ wo system o bondi, Gambia would never move an inch. So Adama Barrow, mennu mu ite teeri ti, wolu be luwaa ye santo la le. Kuu balafaa warata baake. Kamuta moo wo moo sutiyata ite la, wo ɲanta tara la luwaa ye santo la le. Nte de Papa Ousainou, m be ate le support la. Anduŋ n te bo la, n te a jamfa la fo a ye ke president ti n na baluwo kono niŋ Ala sonta. Ɲiŋ 2021 meŋ be a kono, n lafita President Ousainou Darboe le la. Bari wallahi, niŋ a keta president ti, moo wo moo sutiyata a la, nte wo, Mboju wo, moo kote wo, Lamin wo, fenke wo, Yankuba wo, or anybody, i ko i be i faŋ ke la Ala ti Gambia, i niŋ nte le foloo be kuyaa la. Niŋ i maŋ ke Ala ti bii, saama, i ko saama Ala yaa, woto hani i maŋ bula Papa Ousainou la. Ntolu, we would come to serve the Gambian people without fear, favor, ill will or affection. Ntolu lafita wo le la. Gambia diŋolu first, ntolu second. Ntolu le ɲanta tambi la. Gambia diŋolu la baluwo ŋa a beteyandi. Gambia diŋolu ŋa i la infrastructure beteyandi. Human infrastructure, not artificial buildings ka taa buŋolu loo dulaalu to. Kabiriŋ Adama Barrow ye beroo laa Hakalang. Ali ye wo Hakalang beroo meŋ je, Adama ye a laa wo dulaa to, wo beroo a be wuluu la jee le. A be suloolu faliŋ na jee le, a ye loo a ye ke yirisuŋo ti. Ŋa a fo ali ye ne ko Adama was playing politics with the Ɲoominkas. Ali niŋ ali la tooleeyaa ɲaa wo ɲaa, ali faŋolu ye wo loŋ ne saayiŋ ko Adama Barrow, a naata hani beteŋ kese joloŋ kiliŋ, a te a joloŋ na ali la wo siloo kaŋ. Ali ka taa wo tantaŋ baalu kosa, ali be ali la ninsoolu sika la, ali saa, Ɲoominka saa tooloolu, ali be ali la ninsoo sika la, ali be a dii la Adama Barrow la. Bari December maŋ jamfa. Ntolu faa le be wo siloo kaŋ faa. Ba Yaya Darboe, kalifoo meŋ ye a loŋ ko, wallahi, niŋ UDP mansakundaa naata, fo ntolu ŋa manoo ke wo dulaa to noo. A te bayi noo. A maŋ possible. Fo ŋa manoo ke jee. Adama ye beroo laa, bari ntolu le be a manoo la. Trust us. Kiyankoolu, atolu ka atolu, a ɲinata atolu la le fereŋ. Kiyaŋ. Ate be meŋ miira kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n doo be kiyaŋ bee falindi la, kiyaŋ maŋ faliŋ. A ɲinata a la. N maŋ tara cahanoo la. A ɲinata a la le fereŋ. Kiyankoolu, Adama Barrow taata atolu la beroo faŋo le laa la. Anduŋ a ye a fo ali ye ne ko, niŋ a gaɲeeta, Kiyaŋ ne be ke la dulaa foloo ti a be daameŋ beroo laa la. I ye a loŋ ne a ye meŋ fo ntolu la Jaara Barrow kundaa, nte haɲi la wo bee sayi n kaŋ ne. So Adama ye ɲiŋ ne ke Gambia, niŋ a futata daa wo daa, a ye moolu promise baa kataŋ, kataŋ, kataŋo dii la, a te meŋ ke noo la. Saatewo doolu be Gambia. Adama be bankoo ɲini la, a taata wolu to. Wo saatewo to, niŋ i ye a je wolu to bii, woto a be ke la feŋ doo le ti. President Adama Barrow be situationo meŋ kono saayiŋ, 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 he is totally, totally detached from reality. Adama is living in a dream world. Adama, a ka mula a fee le ko, a nana maŋ sii UDP buŋ kono, aniŋ UDP ka nana maŋ sii ka kacaa fereŋ. I ka wo je moo siifaa meŋ na, kana trust de. A ye meŋ ke kaari la, a be wo le ke la i la. Niŋ i niŋ moo be baatee la, ali be baatee kaŋ, a ye doo damfa, wo jolonta baa kono, wo faata. Ite naa bita a kaŋ. Ali taata ali jamfata, a ye doo fanaŋ damfa, wo jolonta, wo fanaŋ tuta. Hani kabi i naa bita a kaŋ. Ali mina taa la fenko, ali mina futa baatee ma doroŋ, a ye doo fanaŋ damfa. Ali moo saba tuta jee. Ali a damfa. Niŋ ali maŋ a damfa, atolu bee be kiliŋ kiliŋ tuu neŋ na le. Ali a damfa, a ye joloŋ de. Niŋ ali maŋ a damfa, atolu bee be kiliŋ kiliŋ tuu la le. Bari ali ka Nigerian film juubee le, ali ka tu la betrayal, so those kind of betrayal soolu je la constantly, non-stop. President Adama Barrow, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a buka promise keep. N kotoo, Adama Barrow, a buka promise keep. A faŋo le ye a fo de, nte maŋ a fo de. A ko, niŋ i be feŋo ɲini kaŋ moolu bulu, i ka kumoo doo be fo, niŋ i ye a soto, i buka wo ke noo. Niŋ i ko UDP moolu mennu ye UDP jamfa, i niŋ Adama taata i ye patiyo loo, bii moo doolu be wolu kono, wolu, they have been reduced to doko doko boys. I si bala faa. Wallahi. Itolu le duŋ niŋ Adama denta i ye patiyo loo de, bari bii m be tembo meŋ to, wolu mu doko doko boysoo le ti. They've reduced themselves to beggars. Allahu Akbar. Nte maŋ a miira wuluulaa ka wo siifaa duwaa. Nte de n be faa la fuwaareyaa le kono. Bari nte ɲana te begging ke la from anyone. Nte buka moo dogodogo. Yes, tell Abubakar Jawara that I want him to take me to court. In fact, n be n na programme bii, n be a kumfaa la Abubakar Jawara la. Bari n lafita meŋ faŋo fo la faŋ, Abubakar Jawara, thank you very much for reminding me. Abubakar Jawara, your brother, the councillor, meŋ be Angola. I la brother councillor meŋ be Angola. M maŋ a loŋ fo i si ɲiŋ message ɲiŋ futandi noo a ma baŋ, ka a fo a ye ko Gambiyanolu mennu ye a loŋ ko i ye mennu muta i ye i soroŋ Angola. Mustapha Sedi, Modi Tarawale, Ansumana Cham, Mohamed Kante, Mohamed Toure, Sekou Keita and Mohamed Keita. N na ɲiŋ Gambiya diŋolu ye i soroŋ Angola, i ko because kayitoo te i bulu. Abubakar Jawara, a fo i la brother Haji Jawara ye ko, ate le be Gambia jee as their councillor. A ye feeroo bee kata, these people should be released immediately. AU protocol, a maŋ any power dii Angolan government la, ka AU diŋo taa ka a bula prison just because a maŋ kayitoo le soto. I ye a je Gambia government is even quiet about this. I maŋ taa, i buka kumoo faŋ fo faŋ. I buka kumoo fo. While our people are languishing in jail for over a year. I ye kodoo meŋ taa i la baadiŋolu bulu, wo buka continue. Wo le ye a tinna n ko Abubakar Jawara ka kari nte ma. I la baadiŋolu ye kodoo meŋ taa, anduŋ these people ye i niŋ bandiyolu mennu fayi ɲoo kaŋ, the councillor, wo le ye i niŋ bandiyolu boole, moolu ka kodoo kii wo bandiyolu le. Not even the government. Yeah, Haji Jawara, of course. M be Haji Jawara la, the councillor. Is Abubakar Jawara's brother, the same mother and father. Wo le ye a tinna n ka Abubakar kii a kaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Because tooɲaa le be labaŋ na. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye because tooɲaa le be labaŋ na. Ntolu la bankoo be temboo meŋ to, the way we are going about things is definitely a recipe for disaster. It's very, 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 very dangerous. It's a recipe for disaster. Adama Barrow ka, a be bankoo la naafuloo le tiɲaa kaŋ. And yet Adama is not coming plain with the Gambian people. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow maŋ a fo, ali n audit? Bari a ka a fo ko niŋ nte bota presidentyaa la, niŋ i ye n kisikisi, i te a tara la ŋa feŋ taa. Fo Yaya Jammeh fanaŋ faŋo buka wo le fo. Yaya Jammeh buka a fo de kabi maa ko moo. Adama Barrow maŋ naa puru ka taa. N ka ɲiŋ fo ali ye ne, n ka a denkililaa ali ye, ali te n na kumoo moyi la. I ye a loŋ wo time meŋ n ka a fo i ye moolu fayi i ye joloŋ koloŋ kono, Gambiya diŋo doolu ka a fo le Bamba Mass is crazy, ɲiŋ ɲaamaata le, ɲiŋ ka wuli i ye a fo ɲaameŋ. Bari bii ali faŋolu ka a moyi TRRC le, moolu faŋolu ka tara siiriŋ, i ka a fo tooɲaa tooɲaa ŋa moolu buŋ kidoo la ŋa i joloŋ koloŋ kono. Woto ali ɲanta a loŋ na ko, mennu maabeeta wo faari dulaa to, wolu le ye a fo nte ye. Because nte maŋ tara jee. Gambiya diŋolu, niŋ ali ka i lamoyi n na kumoo la, ali si a loŋ ko nte be temboo meŋ to, hani i ye n je, i be a loŋ na ko nte tambita wuliyaa fo la le. Niŋ ŋa a fo fanaŋ, bayiri hadamadiŋo le mu n ti, nte maŋ ke malaayikoo ti. Niŋ ŋa a fo fanaŋ, n ka Allahu Taala daani la a ye yamfa n ma. President Adama Barrow, a la mansakundaa be meŋ plan kaŋ right now is a recipe for disaster. Anduŋ Gambiya diŋo bee le ɲanta a buloo duŋ na ɲoo bulu, n be a bondi la ɲaameŋ. N be President Adama Barrow bondi la ɲaameŋ. I am going to tell you a little bit of information. N be wo share la with you people. Bii Abubakar Jawara, n te i maa la de. N be suba, n be daasama la ite la. Mr. President, i la NPP Congress dulaa to, someone fainted. Moo le ketuta jee. Wo maarii i ko a maŋ ke NPP-nka ti. So silaŋ a taata muŋ ne la stadium? Mr. President, wo maŋ ke Gambiyanoo le faŋo ti. I ye a je ali ye wo kele puru ka a yitandi Gambia diŋolu la what happened. A niikuyaa warata baake. It's sad and heartbreaking. Ko ntolu be president soto la, president meŋ ye a loŋ ko ate maŋ buka concentrate feŋ wo feŋ kaŋ Gambia kono bii, niŋ a maŋ ke a la second term as president. Woto Barrow ka feŋ ne soto president yaa kono, niŋ i ye a je a be a niyo laa la jee. Moo meŋ ko, nte mu businessmanoo le ti, n ka taa n na businessoo la. A naata wo bee faliŋ. Woto then, a maŋ ke ko Barrow be sacrifice le la. Hani. Hani Bonkoto dindiŋo niŋ i ye wo fo a ye, a maŋ ɲaŋ na laa la. Because sanji 5, ite la salary i ka wo landi le, i buloo buka wo maa. Hani chewing gum niŋ i ye a taa, ntolu le ka a joo. A wo ka a fo ali ye ko ali time dii n na doroŋ ŋa another 5 years ke. A be a fo la ali time dii n na ŋa 15 ke. Niŋ 15 siita, Yaya Jammeh wo le fo, Yaya Jammeh ko 2 years. Gambia diŋolu, ali ali ɲaa yele. Yaya Jammeh ko 2 years. Biriŋ 2 years o miŋ a banna, i ye a loŋ a ye muŋ ne ke? A taata Baba Jobe taa le, Baba Jobe taata seefoolu nooma, i seefoolu kafu ɲoo ma doroŋ, i naata i ko President Barrow ye ko, bankoo diŋolu le ko i ye loo. A ye wura loo to. I ye moolu buutee, i ye moolu kelendi, i ye moolu ŋayibee. I ye a diyaakuyaa gaɲendi by force. Anduŋ moolu maŋ a gaɲendi de. So woto ali si ali hakkiloo tu Adama Barrow to baake. Adama Barrow niŋ i ye a je Yaya Jammeh moolu a maŋ i bayi, a lafita i la bukoo le karaŋ na. Anduŋ a be wo le karaŋ kaŋ. He is graduating. N ka ali a je hani a la English faŋo ka improve ɲaameŋ. Je, Adama Barrow ye taa Europe, European Union, i ye futa jee, i ye kayitoo sign, a to duŋ, Switzerland. Ko tana wo tana te Gambia. N na Gambia diŋolu si sayi noo le. What is the point of keeping ECOMOG? Niŋ tana te Gambia, muŋ na ECOMOG ka muŋ ne ɲini jee saayiŋ? Woto wolu fanaŋ ɲanta sayi la le. I ye a je atolu mennu be NPP, Ala maŋ i ye ali diŋolu bee sayindi. Because atolu tilimbaliyaata le. Ali maŋ balafaa soto Gambia ye. Je, Pablo Escobar Barrow ye taa Europe. A niŋ wo le sii, a ko i ye ko, tana te Gambia. Ali si n na diŋolu sayindi noo le. Ate diŋolu be maaboriŋ America. I be mbaari musoo la buŋ kono. I be freedomoo siifaa bee le be i bulu. Motoo, a diyaata i ye ɲaameŋ i ka a bori wo le ɲaa. Je. A fuwaaroolu diŋolu, i ɲanta wo le bulandi la plane la i ye sayindi because tana te Gambia. But yet, ECOMIG be Gambia hani saayiŋ. N baadiŋ Gambiyankoolu, is this fair? Muŋ tuma le Senelaalu fanaŋ be semboo soto noo la i faŋ ye, puru itolu fanaŋ at least ye develop domandiŋ? Naafikiyaa wo te bo noo la Gambia de, wo hani moo maŋ wo fenke, naafikiyaa wo te bo noo la. Hani, fo niŋ Ala faŋo naata a ye naafikoolu daa soroŋ, a ye i ke muuminoo ti. Bari naafikiyaa wo te bo noo la Gambia. Because niŋ wonte Alhaji Ousmane Ceesay, wo maŋ ɲaŋ na tara la State House dookuwo la. Niŋ wonte Mambury Njie maŋ ɲaŋ na tara la finance. Bari n ka ali faŋolu bee Mambury Njie je, a ka wuura a la depitewolu kunna ɲaameŋ. He has no respect for them. Anduŋ Gambia, baadiŋ faasaa fanaŋ te bo noo la Gambia. And these are problems for our country. Even UDP, baadiŋ faasaa bi jee. And we need to fight against it. Niŋ i baadiŋo maŋ a ke i kuu, a maŋ a ke i kuu doroŋ. It doesn't matter who. Moo bee le ɲanta equal la before the law. A bee. And Gambia, unless we sit down and look thoroughly into our constitution to understand it, n na ɲiŋ faasaaroolu te bo la. Wo le ye a tinna niŋ i la moo ye tilimbaliyaa ke, a ye bankoo tiɲaa, i ka a fo i faa dammaa le mu. Ali a juubee baŋ, Adama Barrow be tilimbaliyaa meŋ ke kaŋ presently. M maŋ a loŋ fo Mambury Johnson le mu baŋ, fo mintoo Johnson le mu baŋ. Adama Barrow ye mansion siifaalu bulindi wo to. Within less than 6 months, a complete. N ko fo Adama ko, fo State House ko, Ala la bank le be jee baŋ? Yaya Jammeh quand même. Barrow has to go. He has to. Anduŋ ali be wo ke noo la ɲaadii le? N ko ali ye a je le a ye stadiumoo fandi. Anduŋ atolu ko moo te Barrow bulu. Woto then stadiumoo fandirilaŋo bota naŋ dulaa le to? N ka meŋ fo ali ye, nte mu politicianoo ti. Stadiumoo fandirilaŋo, a ye a bondi dulaa le to? Ali be a make sure la wolu moolu le kana kartoo fayi Gambia. Niŋ i ye a fayi Gambia, there will be a recipe for disaster. Trust me. There will be a recipe for disaster. Gambiyankoolu, niŋ ali ko ŋa n na vote maintain, Papa Ousainou, saayiŋ m be temboo meŋ to, m maŋ jamfa a la fereŋ, a siita le. Bari niŋ n ko ŋa a maintain, ali kana too confident. Moolu be Barrow bulu le, moo be a kooma, moo jamaa be a faŋ de. Let us be realistic. Ali kana too confident. Let us begin now. Moo wo moo ka n lamoyi, niŋ i be Gambia, kabiriŋ bii i tewo siti, i paree. Because NPP te sii la de. I ye a loŋ ne moo meŋ gaada stadiumoo to, a maŋ UDP sii. So hani kabi i faŋolu ka a fo i faŋ ye ne ko UDP siyaata n ti le. Ali ŋa duŋ i kono, ŋa i fata fata. UDP-nkoolu, ali ali la kamfaalu kiŋ. Ali muɲa. Hani moolu ka ali neŋ, hani moolu ka ali neŋ, ali kana moo bondi forumoolu to. Ali ɲiŋ jeekiyaalu niŋ ɲiŋ fonkeyaalu bula. Ŋa moolu ɲini i ye kafu n ma. Ntolu lafita moolu le la. Karte kese kiliŋ ne be ite bulu, kiliŋ ne be nte bulu. Niŋ i ye nte bayi, n bi taa n na kartewo dii la moo doolu la. So i maŋ a je ko, ite ka meŋ support, wo foota nte la kartewo la. Woto niŋ i ye wo maarii kanu, moolu ɲini i ye kafu i ma puru ka wo maarii ke president ti. Moo wo moo ye Pa Ousainou kanu, i ɲanta wo le ke la. Ka bo bii la, meŋ tambita, wo tambita le de. Bari ka bo bii la, niŋ nte ŋa a moyi moo wo moo ko a niŋ UDP-nkoo be sonko la, waraŋ UDP-nkoolu niŋ moo be sonko la, i ko i ye a bondi a la forumoolu to, nte be a je la ko wo maarii maŋ naa UDP feŋ kamma, puru ka Pa Ousainou boyindi doroŋ, a naata wo le kamma. Anduŋ i niŋ nte be problemoo soto la. Because sanji 25 saayiŋ a siyaata wo ti le. N be keloo la puru ka ɲiŋ keebaa ka make sure a ye tambi, a ye taa presidentyaa la. Ntolu le mu UDP dindiŋolu ti nuŋ, ntolu le ka siiraŋolu yoroŋ. Saayiŋ a fele, alhamdulillah. Fo ntolu fanaŋ keebaa, ntolu la fondinkeyaa bee ŋa a bee ke keloo le ti. So ite ti naa i ye a fo all that work i ye wo destroy. No. Moolu ɲini, niŋ i si moolu samba noo naa, niŋ i maŋ moo samba noo, i dammaa bi jee, fine. Bari kana tiɲaaroo fanaŋ ke jee de. Moo meŋ si moolu samba naa, n be suulaa la wo le ma. Niŋ moo meŋ si moolu samba naa, niŋ i ko i be wo bayi la, nte soŋ na. N te a ke la. And I speak Pa Ousainu's voice. Nte ka meŋ fo exactly a ka wo le fo. Adama Barrow kunuŋ, a niŋ a la moolu, i ka tiisaatoolu dii moolu la le, i ka dalasi 600 dii i la. Obviously, Gambia mu fuwara bankoo le, 600 dalasi niŋ i ye wo dii moo la, a te credit ko jamaa soto la. A be a taa la le ko, of course. A be a taa la le. Bari wo maŋ important. Meŋ importanta, i la wo 600 o meŋ i ka a dundi, wo mu investment o le ti. Fo i maŋ a loŋ ko Gambia mu investment o le ti? Government mu investment o le ti. Niŋ i ye a je i ka polisoolu joo puru i ye i tanka, ite ye sii noo. That's why you invest on them. So woto ali ɲanta meŋ loŋ na jee ko Adama Barrow fanaŋ be investmentoo meŋ na, a ka ɲiŋ kodoo meŋ bee investing, a lafita le a ye gagner 2021. Niŋ a gagneta doroŋ a be wo bee taa la ntolu la central bank le. Fo ali ye a miira Adama be a la kodoo fayi la ɲaamoo kono kenseŋ. Fo ali ye a miira ɲinnu mennu ka drogueoo samba naŋ, wolu be i la drogueoo tu la Gambia kenseŋ ke le baŋ? Fo ali ka a miira mennu ka Adama Barrow sponsor, wolu be a sponsor la kenseŋ ke le baŋ? Fo i ka a duwaa ɲiŋ ne, fo Adama mu mooroo le ti? A maŋ ke mooroo ti. So i ka meŋ dii a la, interest be jee le. Meŋ mu interest, ate le maŋ wo fo ntolu ye, bari interest be jee le. This is what we all need to think. Feŋ buka ke kenseŋ ke. Adama Barrow si a la billionolu dundi ka motoo saŋ, motoo meŋ ye a loŋ ko 1 million plus or 800,000 plus. Ka wo sika ka a dii Bamba Maasi la, Bamba Maasi, ite i la NPP-nkayaa diyaata baake, hiŋ, ite ye ɲiŋ motoo taa. Adama be wo dii la nte la pour muŋ ne? 2015 ɲolu ka taa 2016 ɲolu, before a ye ke president ti, a nene maŋ so foloo suwala. Niŋ i ye a je a be motoo dii la n na, nte ka meŋ ke a ye, wo le siyaata motoo soŋo ti. And that's the truth. Ite ka meŋ sii Adama ma, wo le mu a ye tu kodoo bii la, a ye a bii, wo le siyaata motoo soŋo ti. So niŋ a ye motoo dii la, a ye chicken change le dii la. Wo le naa Adama te nte joo noo la pour nte ŋa diyaamu a ye, n ka wuuri moolu ye fo Adama Barrow. He can't pay that. And he knows it. UDP, ali ŋa unite. Ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa n na differenceolu bee put aside. Moo wo moo i niŋ meŋ kuyaata faŋ a kumandi. Niŋ i si a maanee noo, fo a maanee. Because this 2021 is a do or die. Ali feeyaa bula. This 2021 is a do or die. Ali ka a fo meŋ na rented crowd. A ye wo rented crowd meŋ samba naŋ, ali ŋa make sure niŋ i be ɲoo faa la le, bari i kana karteo fayi. N buka caahaani kuma fo ali ye teŋ. Niŋ i ye karteo fayi, fitinoo be ke la Gambia. Because ali la vote be tiɲaa la, i be a fo la ali maŋ gaɲee. Ali kana soŋ i ye karteo fayi. Ali ŋa wakiili ŋa ɲoo siyo koloŋ. Bari luntaŋo kana karteo fayi Gambia. No matter what. Hani niŋ kayitoolu bee naata. Niŋ luntaŋo le mu, a kana karteo fayi. N kana soŋ i ye a fo n ye ko, ali batu niŋ ali feŋketa, ali ye a samba court. Court te soto la jee. A la court be ke la karte fayi dulaa boxoo ti faŋo, a te a fayi la. A fanaŋ ye taa court. A fanaŋ ye ntolu samba court, i si a je, i si voting repeat, a ye naa fayi. Haa. A fanaŋ ye n samba court. Niŋ NPP-nkoolu be laariŋ faŋ na, i buka wuli i ye a fo. Why would they want luntaŋolu ye karteo fayi? Why? Ali faŋolu ye ali faŋ ɲininkaa wo la. Niŋ a tara NPP be laariŋ faŋ na le ko tooɲaa, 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 Ala niŋ a la kiilaa ye a loŋ ko itolu le be gaɲee la, moolu be itolu le bulu, i ye Gambia bee taa le. Why luntaŋolu? N baadiŋolu, tooɲaa be feneriŋ m bee le ɲaa koto, m bee ɲaa be a la. Anduŋ ali a juubee doroŋ, niŋ niŋ siita daa wo daa, jumaa le foloo ka kaŋ fo. It's very plain. Niŋ niŋ siita daa wo daa, jumaa le foloo ka kaŋ fo. Niŋ ite haɲi la beŋ na fonkoo to, a to do i ka a fo ɲaadii le, radio stationolu to. Niŋ niŋ benta jee to, itolu le foloo ka kaŋ fo. Everywhere. Niŋ i ye kumandi interview la, i maŋ diyaamoo faŋo noo. They don't know protocol. They don't know how to talk to public. NPP-nkoo. Woto, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, lafita pour Gambia diŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. Adama Barrow la chief financier, meŋ keta Abubacarr Jawara ti. Abubacarr Jawara, IGP ye press release ke nuŋ, ka a fo ko i la company meŋ keta Gambia Angola China Company ti, moo jamaa ka meŋ kumandi gas la. Inspector General of Police ye i faasaa because there was an executive influence. Wo le naa Inspector General of Police ye i faasaa, i ko ballistic expertoolu ye i la wo kidoolu juubee le, i ye a tara ko kidoolu, they are not lethal. They could be used for hunting. That report is a lie. Tooɲaa nte. Tooɲaa nte. 38 rifles. Wo 38 rifles are all semi-automatic rifles. Pump action PR18, moo si wo juubee, i ka a fo ko wo mu hunting gun le ti. I ye a loŋ Gambia, there is problem in our country. Anduŋ niŋ bee maŋ buloo kafu ɲoo ma ŋa problemoo resolve bii, it will consume us. A be n kunuŋ na le. Anduŋ niŋ a ye n kunuŋ, wo be ke la masiiboo le ti for our country. Adama Barrow niŋ Abubacarr Jawara denta business la, joint business. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ne, I will come back, Mr. President. Abubacarr Jawara, a la tomato factory, meŋ be Banjulundiŋ. Who are the shareholders there? I ye a je Gambia, niŋ m maŋ loo tooɲaa nooma, wallahi faniyaa fanaŋ, n ka ali ye faniyaa je faariŋ stadiumoo to le. Anduŋ i ye wo moolu kono, 90% i ye a bee neenee le. Niŋ m maŋ buloo loo, ŋa keloo ke fo tooɲaa ye sabati, there is going to be a very serious problem. Je, Abubacarr Jawara, a ye ɲiŋ jooraŋ jawoolu samba naŋ Gambia, biriŋ mansakunda executive ye daa bula jee doroŋ, Inspector General a ko laysinoo meŋ be Abubacarr Jawara bulu, wo ye wo allow le to import hunting rifles. Bari muŋ ne ye a tinna laysinoo ye a allow puru a ye hunting rifleolu daati? Bari muŋ ne ye a tinna Abubacarr Jawara a ye two pieces of magazine fed automatic gunsolu daa dundi jee? A ye three crossfire magazine fed gunsolu daa dundi jee. A ye eight semi F99T blank pistolsolu dundi jee. And that which is not covered by his license. Muŋ ne ye a tinna wo keta? Anduŋ by right, i ɲanta a la laysinoo revoke la. Because those are lethal weapons, very dangerous. Wo ka moo jamaa faa waati kiliŋ. Anduŋ wo bee, minister, a maŋ any contradiction noo jee. Unidentified ballistic experts. Moolu maŋ ballistic expert meŋ moo nene maŋ a je. Mansakundaa ye wo kumandi waati jumaa le fo moolu ye wo je? I ka a fo ballistic expert la bee wuliyaa. There was no ballistic expert. The ballistic expert was Adama Barrow. Bii m be Mohamed Jawara, bas fo Abubacarr Jawara. Bii m be wura la le fefes. You think I wouldn't know? That ballistic expert, polisoolu ka a fo meŋ ne ballistic expert was Adama Barrow. Gambia wuliyaa foo le be bo la Gambia. Niŋ n ko Gambia ye taa, baadiŋ faasaa le be bo la Gambia. Niŋ n ko Gambia ye taa ɲaato, tooɲaa le be sabati la Gambia. Muŋ ne ye a tinna i maŋ independent investigator kumandi, puru a ye wo kuwolu investigate, a ye wolu teste? Police ye naa i la reportoo fintindi ko, ŋa UDP nkoolu fintindi le, wolu ye a ke teŋ. Ballistic expertoo fanaŋ ye a fintindi, wo fanaŋ ye a ke teŋ. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke? National Assembly la Selected Committee on Security, m be i kumandi la. Ali ɲiŋ kuwo ɲiŋ revisit, ali ye a re-investigate kotenke. You will find out that n ka meŋ fo ali ye, n ka tooɲaa le fo ali ye. Gambia diŋolu mennu be sorondiŋ Angola, Abubacarr, a fo la brother ye ko, a ye feeroo bee kata as counsellor, a make sure Gambia diŋolu release immediately. Because i ye kodoo meŋ muta moolu bulu, I have the audios. I ye a loŋ n ka a fo moolu ye ne ŋa audio soto, ŋa audio soto, i ka a fo muŋ na a maŋ a play. Nte buka laahidoo tiɲaa de. Atolu le mu laahidi tiɲaalaa ti, bari nte maŋ ke laahidi tiɲaalaa ti. Moo meŋ ye audio dii n na, n maŋ a joo feŋ na, niŋ wo ko n ye ko m batuŋ foloo kana n na audio play, n te a play la. Waatoo doo be faŋ audio ka tara n bulu le, n ka ɲina faŋ ko a be n bulu le faŋ. Ŋa n na kodoo be nuŋ meŋ kunna de, niŋ i ko m be n na time waste la wo la, I will play it with or without your permission. Bari i ye meŋ dii n na free, voluntarily, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu very vital information le ti, n te a play la fo niŋ i maarii faŋo ye permission dii n na puru ŋa a play. Because i la voice le be jee. So nte buka moo la voice play moolu ye a moyi, fo niŋ a keta n bulu la ɲinoo ti. Nte buka laahidoo tiɲaa, n duŋ buka jamfaa ke fanaŋ. N maŋ wo noo le fereŋ, wo te n na vocabulary kono. Barrow, Abubacarr Jawara la end user license, BR32 aniŋ BR33, wo maŋ palaasoo soto Gambia. Wo kidoolu meŋ a ye naati BR32 niŋ BR33, ali soojaroolu ɲininkaa baŋ, wo maŋ palaasoo soto Gambia. Silaŋ Abubacarr Jawara ka wolu naati muŋ daliili le kamma? Adama Barrow be a faasaa kaŋ, polisoolu fanaŋ be nonsense fo la Gambia diŋolu ye. Just because they don't want to lose their job. Moo meŋ taata fo retire-ta. What other lose job le be jee, because i be joo la i la retirement la. Hani kabi i be hadumeriŋ. Sure. Ntolu la bankoo problemoolu be Gambia. Ntolu la bankoo problemoolu be Gambia. Abubacarr Jawara, i la tomato factory hani kabi. I ko i be 5 million dollars le invest la. Meŋ ye a loŋ ko i be mineral water le bondi la jee, mineral water. I ko i ye dulaa le dii i la, daameŋ ye a loŋ ko 5 to 10 hectares, i ye wo le dii i la. I ko because i lafita Gambia diŋolu le taa la dookuwo la. Meŋ bi taa fo moo 1000 ɲoŋ, i lafita a bee taa la dookuwo la. Anduŋ luŋ wo luŋ, ali be kari la 120 tons of tomato, ali be wo le taa la, ali ka a sii. Abubacarr Jawara, n ko i ye ne ko nte buka maa. I ko ne, wolu be export la le. I ko i ye a expect la ko i bi naa daameŋ, i be moo 600 taa la dookuwo la fo moo 1000. Kaatu i la factory ɲiŋ a be laboratory soto la le. Abubacarr Jawara. Allahu akbar. Ali be Gambia diŋolu neenee la doroŋ. Ali be kuma kenseŋo fo le, kumoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa be jamfariŋ ɲoo la ko saŋo niŋ bankoo. A niŋ tooɲaa be jamfariŋ ɲoo la ko saŋo niŋ bankoo. Adama Barrow la salary is less than 3 million every year. So niŋ i ye wo multiply sanji 4 la, that is 12 to 13 million. A maŋ, a te wo faŋo sii la faŋ. Because Adama Barrow ye sanji 4 le ke presidentyaa la. Saŋo kono, a buka 3 million soto. So 3 million, niŋ i ye wo multiply by sanji 4 la, aniŋ sanji 5 faŋ, you will just get 15 or 14 million. Silaŋ ɲiŋ pick-upolu mennu ye a loŋ ko they are 1.5 million dollars, Adama Barrow te moto luulu saŋ noo la wo to, kodoo maŋ baŋ a bulu. Ntolu duŋ be sii la ŋa n buloo bee laa ɲoo kaŋ Gambia. Ŋa Adama Barrow tu, a ye n na bankoo bula n ye dimbaa kono, a ye a bee destroy. Adama nana te corruptionoo kele la Gambia de. A nana te corruptionoo kele la. Anduŋ atolu mennu ye a loŋ ko atolu le ka Adama meluŋ. Kereŋolu faŋo, hani n faata, hani n te baluuriŋ, kereŋolu si a fo ɲaadinkoo kono. Adama ye UDP jamfaa ɲaameŋ, a be meŋ ke la atolu la, wo mu, inna lillahi. Bari wo mu ali la haajoo le ti. Niŋ Adama ye ali farafasi, fo niŋ nte jeleta de. Bari ali fanaŋ ɲanta duwaa la le, a ye daŋ 2020 la. A kana tambi wo la. Ɲiŋ 2021 o meŋ dunta a kono, on the 4th of January, on the 4th of December, ŋa Adama bondi jee. Because Adama Barrow, ŋa a fo ali ye ne de, hakalaŋ siloo, a nana te a dookuwo la. Muk. Anduŋ baadiŋ Gambiyankoolu, yoo, ali APRC je le, APRC la time, n ka ali a je. Ɲiŋ maŋ ke Adama Barrow ti de. Ɲiŋ mu APRC le. Ye ali APRC la crowd je le. So ali ɲanta a loŋ na ko APRC, wolu ye moo meŋ soto, Adama Barrow faŋo maŋ wo soto. This was APRC. I ye a je. I ye a je. Ɲiŋ mu Babili Mansa taa le. Ali stadium je, i ye a je. I ye a je. So ali ɲanta a loŋ na le ko Adama Barrow niŋ ali ye wo je stadium kono, ali ye moolu je faariŋ stadium kono, ali ɲanta a loŋ na le ko Mansa, alikaaloo bi taa jee le diyaa kuyaa. Seefoo bi taa jee le diyaa kuyaa. Kumandaŋo bi taa jee le diyaa kuyaa. Anduŋ ɲinnu bee niŋ i la musoolu niŋ i diŋolu le mu. Seefu jelu le be Gambia? Kumandaŋ jelu le be Gambia? Alikaali jelu le be Gambia? Hani i ko saatee wo saatee la alikaaloo ye danku, wo dammaa mu alikaali wuli luulu ɲoŋ ti le, because there are more than 5,000 villages. Niŋ i ko alikaali wo alikaali niŋ a la musoo ye naa, wo mu wuli 10 ti le. Stadium fele a faata. Ali buka ɲiŋ ne calculate as politicians. Ko incumbency. N ko niŋ opposition le stadium fandi, Mansa ɲanta i bori la le, a ye bankoo bula. Niŋ ntolu taata stadium to, n faata jee, ŋa a fandi, ba Adama ɲanta bankoo bula la. A ɲanta a loŋ na le ko moo wo moo taata wo to, wo taata a la own free volition le la. Wala na moo wo moo benta UDP la bureau to, ntolu, wolu bee naata i la free volition le, bari doolu taata Adama Barrow la beŋo to, i sawoo, i maŋ tee sawoo la. Wo koyita n ma le fer. Woto Gambiyankoolu, ali m bee ŋa m buloo kafu ɲoo ma, ŋa Adama Barrow bondi, come 2021, ŋa moo ke jee, December, ŋa moo ke jee, meŋ ye a loŋ ko moo bee, moo bee laata ko tooɲaa moo le mu, moo bee laata ko moo tilindiŋo le mu, moo bee laata ko karannaa le mu, moo bee laata ko he is very serious and duty conscious. Anduŋ a te moo fisayandi la moo ti. A be moo bee le kaaɲandi la. Ka a fo ko i ye nte ŋa Mister Darboe support le, haa, bii bii laa la bii, Demba naata a dunta UDP, a dunta jee saayiŋ saayiŋ, oo, Demba maŋ lafi Mister Darboe la, bari a niŋ Bamba Mass ye problème soto, i ye Demba soto, i nana tewo moyi la doo to. I nana tewo moyi la doo to. Waranto, UDP niŋ Fabu maŋ diyaa, Fabu Sane, ŋa taa ŋa kambaa kataŋo laa, ŋa wuliyaa laa pour ka a la haajoo tiɲaa. I nana tewo moyi la under a UDP government. It will never happen. Ntolu maŋ naa witch hunt la, maŋ naa moo bayindi la, ntolu lafita Gambia le ye taa ɲaato, lafita Gambia, Adama Barrow fanaŋ ye a tu daameŋ, ntolu ŋa a selendi a ye tambi wo to la. Lafita wo le la. That is what we want. Anduŋ ali ye ntolu la manifesto je le, ali ye n na kuwo bee je le. Saayiŋ NPP nkoolu, ali a fo i ye ko i fanaŋ ye i la manifesto bondi. I ye a loŋ i ko i ye manifesto soto le. A fo i ye manifesto bondi. Gambiyankoolu, Allahu Akbar. Ali te a loŋ na. Saayiŋ nte de. Ali te a loŋ na. Bari niŋ ali taata fo a meeta, wo tuma ali be a loŋ na ko Gambia be temboo meŋ to, ntolu, we need help. N dooma, i be live le de, ŋa i dundi le, i be live le. Ok, i niŋ baara, i niŋ baara. I fanaŋ niŋ baara. I moo kende. Commander, just anyway, lafita doroŋ ŋa NPP la programme ɲiŋ analyze. Ok. And some of the breaking news, melu ye a loŋ ko wolu le be table saayiŋ saayiŋ teŋ. Go ahead. Ok, Commander, n lafita doroŋ Gambia diŋolu, fo Gambiyankoolu pour i ye a understand ko NPP la ɲiŋ programme meŋ i ye a ke. Moo maŋ ɲaŋ na ko i ka a niŋ moo la programme de ka a compare. Exactly. Yeah, and the reason behind that is wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ la ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko, kunu i ye kafundiŋo meŋ soto. Haa. Ok, ntolu ye evidence soto le ko, ka a je ko i ye moolu bo naŋ all the way from Kolda. Haa, ŋa wo loŋ. Ok. Yeah, in fact, N na moolu je mennu ye a loŋ ko wolu feŋolu naata, i naata ka SIM kaatoo saŋ n bulu, Africell SIM kaatoo, ka a saŋ n na bitikoo ɲaatiliŋo to, n na agentoo meŋ be jee. I naata jee ka SIM kaatoo saŋ n na agentoo ɲiŋ bulu. A ye n ɲininkaa, i ko itolu bota Kolda le. I naata President Barrow la inauguration la. Ok. Ok. N na moolu je mennu ye a loŋ ko i naata domoroo la n na restaurant to. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ko itolu bota Guinée Bissau le. Bissau. Guinée Bissau, haa, i ko i naata president la patiyoo la inauguration la. Wo dammaa fanaŋ te. Yeah, go ahead. Ok. A maŋ daŋ wo la, n na moolu je, moolu mennu ye a loŋ ko n na intelligence keta moolu mennu ye a loŋ ko i ye moolu taa, i ye interview, wolu la interview be ntolu faŋolu bulu le. Wo moolu ye a tandi ko itolu bota, doolu ko itolu bota Madina Salam. Madina Salam, Farafeɲe kooma. Farafeɲe kooma, ŋa jee loŋ, Madina Salam, exactly. Ok. N na evidence soto, meŋ ye a loŋ ko wo moolu, wolu ko itolu bota wo le to. I ye a loŋ Bamba, Gambiyankoolu, n bataata, ntolu te faniyaa fo la ali ye, bari n be diyaamu la le de. Bari wo bee maŋ kummaayaa, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ite ko ka naa political event la. Ok, saayiŋ ite ka naa political event meŋ na. Go ahead. Bamba, ok, background o ɲiŋ, noisy, m maŋ a loŋ why. N ka a moyi le, n ka a moyi le, m maŋ a loŋ, a si possible noo, because, i ye a loŋ, gadget fula le be play kaŋ. Ite be diyaamu kaŋ meŋ na. Ite be diyaamu kaŋ meŋ na, aniŋ meŋ ka receive. Wala maybe wo le n na noise ka finti wo to. Go ahead. Okay, fine. It's okay. Niŋ i be n moyi kaŋ doroŋ, and the viewers are listening. No, viewers are listening to you. I ka i moyi le baake faŋ. I ka i moyi baake le. Okay. Bamba, meŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ n na investigation o ke. Okay, n naata naa understand ka a je ko, almost, ɲaamiŋ, Saalum maafaŋo la, kono Kawuru maafaŋo, aniŋ Farafeɲeloo dandaŋo la. Meŋ siyaata gelekele mu wo le, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ wo maafaŋo le. Yeah. Ok, bari ɲiŋ gelekele ɲinnu, they are excluded. Ɲinnu maŋ ke gelekele mennu ye a loŋ ko m maŋ tara comme i la regional motoo le de. Ɲiŋ mu motoo le mennu ye a loŋ ko, delegation mennu ye a loŋ ko, wolu le bota naŋ Senegal la wo frontière dandaŋo le. Haa. I ye a loŋ, n ŋa a fo ali ye ko, president ye tour meŋ ke, a la ɲiŋ last tour. Meŋ ye a tinna a ye ɲiŋ tour ke, ali ye a loŋ ne baŋ? Haa. A ye ɲiŋ last tour meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru ka taa ka Senegal la dandaŋolu ɲinnu, ka a fo i ye ko a kana patiyoo loo, puru i ye naa, i ye a maakoyi, i ye kafu a ma. Wo le ye a tinna, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ali ye a moyi noo, Ahmed Bah ye a fo nuŋ jana, Farafeɲe miitindilaa, a ko, a be a fo la ɲiŋ saatee moolu ye ko, niŋ miitiŋo ka naa ke, niŋ president ka naa, puru i ye a fo i la dandaŋ na saatee moolu ye, siiɲoolu, Senegalinkoolu, puru i ye naa i ye kafu i la miitindilaa to. Ali hakiloo ye wo maa le. Haa. Ŋa wo moyi le. Ok, so wo miitiŋ, ok. Ahmad Bah le wo kumoo ɲiŋ, a ka a fo wo le kamma. So Senegalinkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata ka kafu a ma, i la wo frontière miitiŋo meŋ ye a loŋ ko, i la wo frontière national tour meŋ ye a loŋ ko i bota naa ke kaŋ, wo moolu mennu naata, i ye wolu le bula gelekeleelu kono, i ye i sama naŋ jaŋ, puru i ye naa ka president la inauguration o ɲiŋ ka attend. Exactly. But, okay, but Wally Seck la fans club o, moolu ye a loŋ ko wolu maŋ a fo ko Wally Seck la official fans club o de. Wally Seck ye fans club o soto jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko wolu, they are not coming, i maŋ ke a la bigger fans club o ti. But because Wally Seck la bigger fans club, wolu ye a loŋ ne ko, niŋ Wally Seck ye a siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ doroŋ, niŋ Wally Seck be naa jaŋ, i ka i inform le, itolu le faŋo ka taa Wally Seck bendu. So, bari ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko, wolu mu moolu le mennu ye a loŋ ko, wolu, i lafita Wally la le, i ye Wally kanu le. So, ɲiŋ information le be wolu bulu ko, Wally Seck ka naa play stadium o to, President Barrow la inauguration o to jee. So, i ye wo le fo wolu ye, wolu doolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, wolu ye wolu sii ɲiŋ stadium o ɲiŋ kono, puru ka taa ka president la inauguration o ɲiŋ attend. I ye dindiŋolu sika, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko billahi, i ka a je dindiŋ mereŋ mereŋo mennu ye a loŋ ko i faŋo a loŋ ko karte te a bulu, i ye wolu le sika, i ye i samba, i ye i fandi stadiumo kono, bari hani wo, stadiumo maŋ faa noo de. No, i maŋ a fandi noo. No, stadiumo i maŋ wo fandi noo, wo ye n jaahali baake. Ok, saayiŋ very good. Saayiŋ, i la wo bee de. Bari muŋ ne keta, meetingo ɲanta commence la 2 o'clock le. Ok, but muŋ ne ye a tinna meetingo maŋ commence noo 2 o'clock? Because muŋ ne keta, in fact, ɲolu ye information wo meŋ dii la moolu la, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ moo wo moo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ i maŋ taa stadium to, janniŋ i be a fo la ko 8 o'clock, i be a tara stadiumo faata. I te duŋ noo la, haa. N fanaŋ ŋa wo kibaaroo moyi le. In fact, we have info, n na moolu faŋolu soto, because muŋ ne keta, ntolu, a day before the event, n taata nuŋ jee le, n na moolu tara jee mennu ye a loŋ ko wolu naata jee, wolu ye i la stadiumo banta le. Wolu ye i la stadiumo banta jee le, moolu, n na moolu soto mennu ye a loŋ ko wolu ye i la banta jee le, because ko no de, itolu duŋ noo, wolu ye i laa jee le, i ye a taa, i ye a daa la donki jee. We have those evidence. N ko, n doomaa, n maŋ i la kuma kuntu, i miira doroŋ, NPP, NRP, PPP, GPDP. Ɲiŋ patiyolu bee, they are legally registered in the Gambia. Anduŋ ntolu la bankoo la luwaa ye meŋ fo, niŋ i be patiyo register la, i ɲanta moo jelu le soto la? I ye a loŋ moo 10,000. Moo 10,000. NRP 10,000. GDC moo 10,000. PPP moo 10,000. GPDP moo 10,000. NPP faŋo moo 10,000. I ye a loŋ wo ɲanta ke la 50,000 ne. Aniŋ AAP, AAP. Hani n maŋ wo AA ɲolu, hani n maŋ AA ɲolu niŋ WA ɲolu bee taa bulandi jee. Saayiŋ n si meŋ fo doroŋ, ŋa ɲiŋ patiyolu fo, i ye a loŋ wo ɲanta ke la moo 50,000 le ti. Ok. So, moo 50,000, wo dunta Kunda Stadium kono. How comes i maŋ a fandi noo? Ok, perfect, saayiŋ. Perfect. So, saayiŋ ko yo jela saayiŋ. Saayiŋ après, i ye a loŋ, ite ye a baŋ wolu to kodi. Because Adama faŋo le ye a fo, Adama Barrow faŋo le ye a fo, a ko niŋ itolu wulita, NPP wulita doroŋ, niŋ i ye i kooma fele i ka ɲiŋ le je. So that means, i niŋ ɲiŋ le be coalition la, i niŋ ɲiŋ le be kafuriŋ. I ye a loŋ, alhamdulillah, APRC ye i la foroyaa kanta le. Doo ye i invite le taata jee, bari APRC maŋ soŋ party ye itolu kunuŋ. OJ le lafita PPP ye tayi doroŋ. Bari APRC maŋ soŋ party ye kunuŋ. Niŋ i niŋ i be kafu la, i niŋ i be kafu la daliiloo le kaŋ. Thank you. Bari i be ɲiŋ nonsense o meŋ na social media, ali kana i danku de. I be a fo la moolu ye ko haa, only coalition is better pour ka Adama Barrow bondi. Only, i maŋ lafi UDP la, i lafita Adama Barrow la. I ye a moyi moo wo moo la doroŋ, Adama Barrow a lafita wo le la. Hey, Bamba, n be a fo la Gambia diŋolu ye ko, UDP, ntolu maŋ taa coalition ke la, niŋ party ye a loŋ ko i lafita ka join ntolu kaŋ ko, nte maŋ ke UDP la secretary general ti de. Bari niŋ party maŋ taa laa la ɲoo kaŋ, niŋ party meŋ lafita ye naa ye kafu n ma, ye bula n na kafoo kono, niŋ na karitewo fayi, na President Barrow bondi. Bari UDP maŋ taa laa la kafu kaŋ. Moo kana siifoo i ka wo miira. Niŋ i kata moo wo moo la, i ka a fo i ye ko niŋ UDP le ka naa coalition ko, a fo i ye ko, niŋ ali lafita taa la UDP kaŋ, ali taa UDP la secretary general yaa baŋ, ali ye a fo a ye lafita niŋ i ye kafu ɲoo kaŋ, pour ka ye President Barrow bondi. Bari UDP maŋ taa kafu la kafu kaŋ. Lafita Gambiyankoolu bee ye a loŋ ko UDP te wo ke la. So NPP, i be ɲiŋ meŋ bee ke kaŋ teŋ, Gambiyankoolu ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. President Barrow be bo la State House o kono. Almost after 6 o'clock le President Barrow bota State House o kono. President Barrow, instead of a ye duŋ aniŋ sitting corner la, a ye a faŋ na power, a la semboo, a ka ke wo le jiibee, a taata niŋ Westfield la. President Barrow be futa la Westfield waati wo waati, Westfield i ka a miira niŋ moo maŋ tara jee. Aniŋ puusu puusu fankelaalu, niŋ puusu puusu puusulaalu. I ye i bee le taa, i ye T-shirtolu dii i la, i ye i jikindi ko i la wo bii luŋo, i be wo kodoo dii la i la le, i ye T-shirtolu dii i la, puusu puusu, n ka meŋ fo i ye le, puusu puusu bondilaalu. So Westfield, i ka waafirlaalu mennu tara jee, i ye wolu bee, i ye T-shirtolu dii wolu bee la, wolu bee be waatoo kunuŋ. I ye wolu le taa, so President Barrow naata Westfield, a maŋ moo je Westfield. Dulaa bee be kiidooriŋ. A muruta kotenke wo le ɲaama kotenke, a ye kerebaa be ɲiŋ siloo muta wo le ɲaama. A taata daameŋ to, a be futa la traffic light waatoo wo waati, a ye suwolu tara, i ye suwolu londi jee, suwolu. Bari a ye suwolu je, suwo ɲiŋ dindiŋ merentoolu, wolu le naata ka president o benduŋ, suwo ɲiŋ dindiŋ merentoolu. Ndeysaan. Bari Bamba, n be kuma kiliŋ fo la Gambiyankoolu ye, nte, niŋ n ko n na moolu ye ko n bala faata, i ka a fo n ye ko, niŋ i ko i bala faata, n be i mayi la patiyo kono, i ka wo le fo n ye. Kaatu barinkoolu ko Mbala faa be, anduŋ Mbala be faa la le. Yaa. Mbala be faa la, i ye a loŋ meŋ be ke. Yaa. N kotoo le mu. Ala ye a loŋ. N kotoo le mu Adama ti. N fanaŋ kotoo le mu. Ko moolu be dendiŋ kotoo la, i be n kotoo tiɲaa kaŋ. I be a neenee kaŋ, i be a destroy kaŋ. I be n kotoo filindi kaŋ. Wallahi, fo n na n daa yele, n na diyaamu n kotoo ye, ka n kotoo. A loŋ meŋ be keriŋ, a loŋ duniyaa, Gambia bankoo be temboo meŋ to, Gambiyankoolu ye i koo dii i la le. Bari Bamba, President Barrow ye wo le, i ye a samba naŋ wo le ɲaa, i ye a neenee, President Barrow be duŋ na stadiumoo kono waatoo meŋ. A dunta stadiumoo kono doroŋ, Wally Seck la fansoolu maŋ Wally Seck je. Kuraŋo faata. Lampoo faata. Kabiriŋ lampoo faata, President, stadiumoo kono saayiŋ, a ko Barrow bugurti lendem. Saayiŋ stadiumoo kono lampoo faata dulaa bee to, Bamba. Kabiriŋ lampoo faata dulaa bee to, i ye a kata, i ye a kata, i ye a kata, i ye lampoo maa la. Bari i ye lampoo maa daameŋ to, warata stadiumoo empty. In fact, n doomaa, saayiŋ almost m bi naa 2 hours ke la, ŋa a miira m be a bundaa, m be a soroŋ na jaŋ ne, ŋa moolu la haka daani, ŋa a loŋ ne moo jamaa le be juubeeroo la, bari tooɲaa, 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 kuu jamaa, kuu diimaa buka joŋo sii. M be muru la naŋ ne kotenke. Bom seloolu be m bulu, bari m maŋ permissionoolu soto, because m buka lafi ka koronto kuu koto. Ŋa a loŋ ne Gambia diŋolu ka lafi, i ka lafi drama la baake le. I be a fo la, Kadimu Rasul bomoolu fayi, Kadimu Rasul bomoolu fayi. Bari ali ɲanta meŋ understand la, wo le mu ɲiŋ ti ko hadamadiŋolu le ka a dinna, a maŋ ke jinoolu le ka a dinna. Niŋ n ko n na jinoolu, I mean human beings. M buka i toolu le fo, wo le naa n ka a fo jinoolu. Anduŋ moo bee ɲanta understand ko wolu la security, wo ɲanta ke la nte la number one priority ti le. Because niŋ i ye a je Yaya Jammeh maŋ kuu noo nte ma, wolu moolu mennu ka a fo n ye ko bii ŋa moo faa le, ŋa a joloŋ koloŋ kaari kono, bii ŋa moo faa le, ŋa a joloŋ garden kaari kono, m buka i too fo Yaya ye, niŋ ŋa i too fo a ye nuŋ tonnoŋ a be i fanaŋ faa la le. Moolu ɲanta i ɲiŋ le understand. Well, those people are alive today. Of course, some of them are criminals. Yes, and they agreed, i ye a loŋ ne ko i mu criminaloolu ti, i ye a loŋ ne ko i ye moolu faa Gambia le, but at least i ka informationo dii Gambia kaŋ, dii nte la, n ka a dii Gambia diŋolu la, a ka Gambia moolu nafaa. Moolu ka a loŋ i la moolu, i ka a fo meŋ ne ko i yeemanta le, i maŋ yeema, i ye i faa le, i ye i maaboyi dulaa kaari. Because Daba Mareh la ɲolu la faa, ŋa a fo i ye ne ko i ye i faa le. My cousin Mahawa, Honorable Mahawa Cham ɲolu la faa, ŋa a fo i ye ne i ye i faa le, mennu ye i faa ŋa i loŋ ne, mennu sababuta i la faa la fanaŋ ŋa i loŋ ne. Wo le a tinna nte, niŋ n taata Gambia, moolu ka a miira fo I will be attacked. No. Nte buka sila Gambia. Nte ka free Gambia daameŋ, n ka free meŋ ke Gambia, m buka wo ke Tubaabuduu jaŋ. N ka haaɲoo meŋ ke Gambia, m buka wo ke Tubaabuduu jaŋ. Nte maŋ haaɲi moo kiliŋ doroŋ ne ɲaa, meŋ ye n respect. M maŋ haaɲi wo dammaa le ɲaa. Bari nte buka sila. Nte maŋ sila n kuu loŋ faŋ. Bari n doomaa, n lafita i ye i la final fonkoolu fo Katabake, ŋa bundaa ɲiŋ soroŋ jaŋ. Ok, Bamba, n lafita meŋ fo la Gambiyankoolu ye, the breaking news, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye a kalamuta le ko, i ye drogo meŋ dundi Gambia kono jaŋ. That drug, yeah. Drogo ɲiŋ, saayiŋ teŋ, a kuwo ɲiŋ taata kiitii buŋo to le. Bari n be a fo la Gambiyankoolu ye ko feŋ te bo la jee de. Anduŋ daliiloo be n bulu meŋ ye a loŋ ko feŋ te bo la jee. I ye a loŋ ɲiŋ be temboo meŋ kono, drogo ɲiŋ, i ko i ye a peese le, i ko 3 tons le. I ye a loŋ foloo foloo, i ko moolu ye le ko 2 tons. 2.9, haa. Bari 3, nte faŋo ye a loŋ ne ko 3 ton le mu, haa. Ali la moo kono, i nana a fo ko 3 tons le mu. Ok, saayiŋ n taata kiitii buŋ kono saayiŋ, i la lawyer ko, a ko a be lafi la le ka a je ko state, a ko state ɲanta i bambaŋ na le, i ye i la investigation o ɲiŋ stop. Ok, anduŋ investigation o ɲiŋ kono, i ka drogo ɲiŋ fanaŋ, i ka finally weigh wo le to, i ka a suma wo le to. Ok, but saayiŋ, Go ahead. Niŋ saayiŋ, luwaa ye semboo dii i la ka a fo ko, i la lawyer ye muru naŋ ko, a ye a fo ko, n lafita n na kiliyaanoo, ali ko n na kiliyaanoo ka drogo meŋ waafi, n lafita, in fact, n na taa jee kuŋo baŋ, puru n na a sumaŋ. So, niŋ i taata sumandi dulaa to, ali booto kiliŋ, ali booto kiliŋ, niŋ a maŋ kita jee, a loŋ ko, wo kiitiyo ɲiŋ banta le saayiŋ, a loŋ ko, a be a fo la ko, ɲiŋ, in fact, ɲiŋ maŋ ke nte la kiliyaanoo la bagaasoo. Bayiri atolu ko nte la kiliyaanoo la bagaasoo mu ton 3 le ti, bari ɲiŋ sumandi, ɲiŋ feŋ na sumaŋ saayiŋ teŋ, a maŋ futa ton 3 to. A maŋ ton 3 sii, yaa. Wo le ye a tinna i ye a kuwo ɲiŋ samba kiitii buŋ kono tariŋ tariŋ ke. I la looyaalu be koronto puru i ye kuwo ɲiŋ bambandi. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ Gambiyankoolu ɲanta ka a loŋ. Feŋ te bo la ɲiŋ drogue kuwo kono. Secondly, my final warning, Bamba. Abubakar Jawara ka banku fiŋo meŋ samba China. Yeah. Ali si a kalamuta ko saayiŋ a maŋ tara Abubakar Jawara bulu de. President Barrow barindiŋo meŋ mu Njaga Sane. Njaga Sane la compagnie saayiŋ, wo le mu compagnie ti meŋ ye a loŋ ko, wo le ka Black Sand, banku fiŋo, wo le saayiŋ, wo le ka a kii, wo le ka a bondi Gambia kono. Gambiyankoolu, ali si ɲiŋ loŋ. Njaga niŋ Amadou Sane, wolu le ka Sanyang na keɲe fiŋo bii, i ka taa waafi ka a ke weeroo ti. Ka a ke weeroo ti, saayiŋ saayiŋ teŋ Abubakar la kontarakoo ɲiŋ wo expire le. Saayiŋ wala Abubakar la kontarakoo expire le. So m be temboo miŋ kono saayiŋ saayiŋ teŋ, Njaga Sane, wo le la compagnie, President Barrow barindiŋo, wo le la compagnie, wo le mu compagnie ti meŋ ye a loŋ ko, m be temboo miŋ kono, wo le ka Black Sand ɲiŋ taa ka a kii. Wo le ye a tinna, lookuŋ saba koomanto, President Barrow dookoomaa, meŋ mu Bulli ti. Bulli Barrow, haa. I lafita nuŋ puru ka kenoo doo, i lafita nuŋ ka kenoo doo saŋ duŋ Gunjur kono, Gambia kodoo miliyoŋ 13. Miliyoŋ 13. Bulli Barrow. Bulli Barrow ka koridaa saŋ 30 million. 30 million. Bulli Barrow ye wo bondi muntoo, 30 million. Bari family ɲiŋ, n ka meŋ fo teŋ, n ko, Gombo Gunjurunkoolu, Gombo Gunjurunkoolu be n lamoyi kaŋ ne. Family ɲiŋ kono, musoolu le be jee, musoolu le maŋ soŋ, musu fula n ŋa a miira wolu le maŋ soŋ. I la soŋbaliyaa mu muŋ ne ti diinoo ɲiŋ ti ko, i ko itolu diŋolu be dooyaariŋ. Wo le ye a tinna i maŋ kenoo ɲiŋ waafi. Parce que Bulli Barrow ye wo kodoo bondi muntoo. 30 million dollars, Gambiyanolu, ali tuloo be a la le de. 30 million. Adama Barrow doomaa baa kiliŋ faa kiliŋ, wo lafita puru ka koridaa saŋ Gunjur 30 million. I lafita a saŋ na family meŋ ma, wo family ɲiŋ ne maŋ soŋ. Yet Adama Barrow kotoomaa, ate kotoomaa, ate be meŋ nooma, aniŋ meŋ mu faa kiliŋ ti, wo ka foleesu wo le bori Mankamang Kunda. Ali ɲanta a loŋ na ko Adama is evil. Okay. Secondly, Bamba, NPP la ɲiŋ motoolu mennu ye a loŋ ko i be feŋ, ɲiŋ motoolu minnu, i ye i la kodoo joo Dubai le. Kodoo ɲiŋ bota naŋ Dubai le. I ye kodoo joo Dubai le, i ye a joo muntoo from Dubai banks to where? To Belgium. Yeah. Antwerp. Antwerp, yeah. So kabiriŋ i ye jooroo, yes, i ye jooroo ke jee le to, but ɲiŋ motoolu ɲinnu, motoo kiliŋ kiliŋ i ye a saŋ dollar kodoo miliyoŋ 33. That's true. Dollar kodoo miliyoŋ 33. I ye kiliŋ kiliŋ i ye a saŋ wo le la. Okay, yeah. Bari ɲiŋ motoolu, i la fankoo mu meŋ ti, i la kono duty mu meŋ ti. Moto kiliŋ kiliŋ, a la duty jaŋ, i ka 400,000 dollars, i ka wo le joo. Moto kiliŋ kiliŋ, a la duty mu wo le ti. So, i be a je la ko saayiŋ, moto 24, wo la duty bi taa le miliyoŋ 98. Sorry, miliyoŋ 98, wo la duty mu wo le ti, moto 24. Okay, i ko i ye wo fanaŋ joo le. I ko President Barrow faŋo le ye a fo, a ko, itolu la motoolu ɲinnu, a ko i ye i bee la naamoo joo le. Gambiyankoolu, ali i lamoyi, n ka meŋ fo ali ye. Bamba, n lafita n ye wo fanaŋ fo Gambiyankoolu ye. Fo i ye a moyi i la baŋ kabiriŋ a munta fo. N ko, NPP la motoolu, moto 24. Moto kiliŋ kiliŋ, i ye a saŋ dollar kodoo 33000. I ye a saŋ wo le la. Dollar kodoo, I know. Yeah. 33000. I ye a moyi le. Yoo, saayiŋ, bari ɲiŋ motoolu fanaŋ, niŋ i ye i samba naŋ jaŋ, Gambia kono, moto kiliŋ wo moto kiliŋ, i ka meŋ joo a la fankoo la, a la tax la, tax. Naamoo la. Tax, haa. A la naamoo la, wo le mu a la tax ti, a la naamoo la, wo le mu Gambia kodoo 400,000. Yeah. Ɲiŋ motoolu fanaŋ kiliŋ kiliŋ, ɲiŋ motoolu fanaŋ kiliŋ kiliŋ. Compagnie le be jaŋ, compagnie meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo le ko CFIO. CFIO, wo le mu compagnie ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ye agreement soto with Toyota compagnie. Puru ka Toyota kuta kutamaa naata jaŋ, wolu le ka guarantee dii i la. Puru ka a je ko niŋ motoo ɲiŋ tiɲaata, wolu le ka a maintenance. So, saayiŋ saayiŋ teŋ NPP, i la ɲiŋ motoolu, Gambiyankoolu si a loŋ ko, i sotota wo le ɲaama. Meŋ ye kodoo ɲiŋ faŋo joo, n ŋa a loŋ ne, bari n ka waatoo le batu. Meŋ ye kodoo joo. So a ka munta Barrow la ɲiŋ motoolu ɲanta 8 million dalasis joo la Gambia mansakundaa to le tax la, kodi? 9, no, 9.8 million. 9.8 million, okay. Wo lem pick-up 24. Oh, 24. Nte ŋa a ke pick-up 20 ne ti. Yoo, nte ŋa a talaa le. I be sama kaŋ ne, ka ɲiŋ ambulance. Okay, ɲiŋ ambulance melu ye a loŋ ko i ka a fo teŋ. Ɲiŋ ambulance melu i ka a fo ko i be naa naŋ jaŋ. I ye ambulance taŋo meŋ yitandi moolu la, wolu le. Niŋ n diyaamuta Gambiyankoolu ye, i te n mori la. Billahi, Bamba, n be Ala diyaamoo la. Gambiyankoolu, n ka feŋ feŋ fo ali ye, n ŋa a kisi kisi le, a koyita n ma feŋ. Wo tumoo le n ka findi ka naa ka a fo ali ye ko a be teŋ. That's true, yeah. Yeah. I buka findi ka diyaamu, niŋ n maŋ seedeyaaraŋo soto. That's true, that's true. Bari n do, i be i la final word fo la le, ŋa kuntu jaŋ. Yes, yes, a baraka baake, a baraka. A baraka baake, a baraka baake. N kontaanita, alhamdulillah. Wo le mu Baya Sonko ti. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la kantarilaa ti, ɲiŋ ne ka Adama Barrow kanta nuŋ. Comme n bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, Gambia fo ŋa hakkiloo tu doroŋ. Because Gambia, ntolu le denta Gambia la. Anduŋ moo wo moo mu Gambia diŋo ti, i ɲanta a loŋ na le ko Gambia diŋo bee le la kunkoo be Gambia. N bee le ɲanta Gambia faasaa la, ŋa make sure ko n na bankoo ɲiŋ a ye funti, a be tilimbaliyaa meŋ kono. Can you imagine? Puru president la brother ye taa ka koridaa le saŋ with that amount of money. That's too much. Hello? Oh, thank you. Thank you very much. Okay. All right. Alhamdulillah, i ko dimbaa ɲiŋ yaafaa le. Dimbaa ɲiŋ is put under control now. So, moo si meŋ duwaa doroŋ wo le mu n na bankoo ɲiŋ, n kana soŋ a ye duŋ latewo kono koteke. Because Gambia, wallahi, niŋ n maŋ ntewo siti, n be n faŋ dundi la kuu le kono, n te n faŋ bondi noo la meŋ kono. N be live program le la de. N be live program le la. I niŋ baara, bari moolu be i moyi kaŋ ne de. I be i too fo la moolu ye, niŋ i ka kumandiroo ke mintoo le, i ye a loŋ. Yeah, n be kumandiroo la Spain le. Bari comme ça ko n lafita meŋ explain le ko, Gambia diŋolu feŋ wo feŋ ŋa a loŋ ko a mu Gambia diŋo ti, ali ŋa loo n na bankoo ye. Wallahi. Bankoo be temboo meŋ to, a maŋ ke ko bankoo be baluu la ntelu la, ntelu le be baluu la bankoo la. Bankoo ɲanta ka baluu ntelu la. Bari Mamudu, ɲiŋ president ko a bota atolu la saatewolu to, Barrow Kunda. Dukare na keebaa, Dukare, kana n niyo, kana n faa. He katu, he katu, okay. I la diyaamoo tendendi. I la diyaamoo tendendi. Go ahead. Meŋ be n niŋ Allahu Taala teema, Gambia be temboo meŋ to, moolu be foo ke niyo la free, moolu be foo ke la feŋo la free. Billahi, musoolu be faa la ko bisoo. Gambia saayiŋ niŋ Barrow ko a bota Basse le, ka boholoo siŋ Basse le hospital, wo mu dalasoo wuli 100 le ti. Wallahi. I ye a je le, ka boholoo siŋ Brikama la hospitaloo to mu dalasoo wuli 100 le ti. Ka boholoo siŋ Jarra Soma la hospitaloo to mu dalasoo wuli 100 le ti, Farafeɲe. Saayiŋ niŋ i ko i taata Gambia la hospitaloo to, i buka jiyo soto noo wo to, i ye bo wo to, i taa Gambia la police stationolu to, i buka miŋ jiyo faŋo soto wo to, sokundiŋ i be sali jiyo muta la miŋ. Wallahi. Barrow kana Gambia bee dooyaa, ka Gambia bee bula dooyaa kono, ka na taximaanoolu taa, ka julu i la, ka jutu i la, ka i muta ko ka a fo ko wolu mu joŋ le. Barrow ye taa a fo ko n bi taa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ye muŋ capability le soto duniyaa kono, a ye a fo n ye. Togo ye muŋ capability le soto duniyaa kono, a fo moolu ye. Togo is one of the most worst security meŋ ŋa a loŋ ko duniyaa mumoo kono a maŋ soto aniŋ Côte d'Ivoire. Wallahi, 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 wallahi. Gambia diŋolu bi jee, Barrow ka loo ka Gambia bee neni. No, tooɲaa, tooɲaa, Yaya Jammeh ɲanta tu la jee le, wallahi. Mister Kamara, kana wo fo ko, i ye a loŋ Kamara kundankoolu ali ka pisaa le, n be kamfaa la de. Ali kana wo kuma siifaa. Comme ça, Yaya Jammeh la moolu faa, a ye moolu niyo kuyaa. Exactly, wo le ye a tinna a ɲanta bo la jee. Wo le ye a tinna a ɲanta bo la jee. Baroo ye meŋ laa n kaŋ, Baroo ye meŋ laa n kaŋ bii, m be temboo meŋ to, Yaya Jammeh tu jee. Kaatu hani, Yaya Jammeh bo jee, Baroo fanaŋ ye bo jee. Wo le beteyaata, bari ka a kara a fo Yaya Jammeh ɲanta tu la jee le. Yaya Jammeh ka moolu faa le. Moo wo moo ka moolu faa, wo maŋ ɲaŋ na ke la Gambia la président. Hadaaɲerilaa niŋ faarilaa, jumaa le diminta? Hadaaɲerilaa fanaŋ, ŋa a fanaŋ bondi jee. Semboo be moolu le bulu. I ye a loŋ, niŋ ŋa a yitandi ɲaatonkoolu la ko power belongs to the people. Semboo be moolu le bulu, i be moolu respect la le. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu démocratie ti. Niŋ moo wo moo maŋ a ke kuu, a ye bo jee. Niŋ ŋa a fayi Ousainou Darboe a maŋ a ke kuu, a ye bo jee. Ali ye a fayi Bamba ye a maŋ a ke kuu, a ye bo jee. Ali ye a fayi Mamudu ye a maŋ a ke kuu, a ye bo jee. A meeta ɲaa wo ɲaa, ali be moo soto la, meŋ be ali buuɲaa la, meŋ be tara siiriŋ, niŋ a ye Gambianonkoolu je doroŋ a be wuli la a ye loo. He would respect you people. Bari m be kuma kiliŋ fo la Gambia diŋolu bee ko. Ali ŋa paree Gambia ye, niŋ m maŋ paree Gambia ye, ntelu diŋolu, a be ke la zéro le ti. Inshallahu, wo te ke la. I ye Turki mansakundaa je, niŋ i ye a je duniyaa ye i buuɲaa, i la banku diŋolu ye keloo le ke i la bankoo ye, bankoo la économie loota. Baake. I la bankoo la économie maŋ loo, ntelu minnu faŋolu be banta, ntelu be ke la le ko dustbin. Wallahi, wallahi, Mamadou, wallahi, wallahi. I ye a loŋ moolu maŋ kuu kiliŋ understand, niŋ bankoo maŋ économie soto, banku diŋolu la funtoo duniyaa kono i buka buuɲaa soto. Wallahi. Niŋ i ye a je bii Germany be ntelu murundi kaŋ, m maŋ économie le soto. Niŋ i ye a je Switzerland be murundi kaŋ, m maŋ économie le soto. Niŋ i ye a je another country Europe be murundi kaŋ, m maŋ économie le soto. So économie duŋ buka fo noo banku diŋolu kooma. Aduŋ Gambia diŋo bee le fanaŋ ɲanta a tewo siti la, surtout mennu ye a loŋ ko i be Germany, Italy ɲolu to, because jee maŋ ambassador soto, i maŋ consular soto, consularlu, i la consularlu be jamfariŋ i la le. Bari itolu si muŋ ne ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je Angola be consular soto la. Angola, i ye i niyo le laa. Sorry, Bamba, sorry, m maŋ lafi ŋa i la diyaamoo kuntu kuu kiliŋ na. Haa. Gambia la consularlu niŋ Gambia la ambassadorlu, wolu le keta Gambia la posinoo ti Gambia diŋolu kunna. Allahu akbar. Maybe ite te a la loŋ, ite mu moo kendoolu ti. Bari bii, niŋ i ye Gambia la consularlu kumandi, wo i ye Gambia la ambassadorlu kumandi, wolu ka ite ansa ɲaameŋ, aniŋ ite ka meŋ fo i ye, a ka muluŋ ne ko, ɲiŋ doo bi taa kaŋ jahannaba, ɲiŋ doo bi taa kaŋ, you know, m maŋ a loŋ doo bi taa kaŋ mintoo. A bari dookuulaa kendoolu be jee le, i ye a loŋ, let's be fair, let's be fair, ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Haa, doolu be jee wolu, they are very good. Sorry, i ye a loŋ, ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Gambia la ambassador kiliŋ ne buka loo, meŋ si loo ka diyaamu Gambia diŋolu too la banta. Ka loo ka a fo ko n na ɲiŋ moo kaarilu, ɲiŋ kuu kaarilu le be ke la. Kununkoo le nuŋ meŋ, m be a juubee kaŋ jaŋ, ɲiŋ na ambassador be diyaamu kaŋ, Maroc la ambassador. Ko complain jamaa ka futa a ma, i la banku diŋolu la maafaŋo la. Bari ite nene Gambian ambassador je, wo moofiŋ ambassador meŋ nene complainta. No, wo niŋ i ko le ko salamu alaikum, wo le ka niŋ boroo le kaŋ, how much we should win. But how much will the country should win, they don't ask that one. How much we should win. Comme ça, ite ɲanta joli soto la, aniŋ bankoo ɲanta joli soto la. Ɲiŋ ne mu ntelu la problemoo ti. Ntelu la ambassador. Bari i ye a loŋ kuu kiliŋ ne ye n jaahali. Gambia diŋolu mennu ka taa Gambia, i ko i ka i samba quarantine le la. Quarantine. Bari mennu bota jaŋ, i taata Adama Barrow la launching to, specifically, well, they were given special treatment. Haa, i ye a loŋ a be ɲaameŋ. Adama Barrow ye a je ko mu a la interest le ti. Hani bari meŋ mu Adama la interest ti, wo maŋ ɲaŋ na bankoo toora la. I maŋ n na kumakaŋo moyi. I ye a loŋ Adama Barrow ko ate la interest mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti comme ça ko niŋ ate be meŋ ke kaŋ, wo quarantine ti jee, so kuuraŋ kuu ti jee. So niŋ after ate la interest ti daa wo daa, saayiŋ quarantine ɲanta naa la wo le to. Fo a fanaŋ ka corona jaara le ko Yaya ka AIDS jaara ɲaameŋ. No, mennu be to ti Europe jaŋ, itelu ye a loŋ ne what kind of human right le be Europe jaŋ. Bari ite bo human right kono, ite taa loo, i ka naafikiyaa you know, dictator naatindi in the Gambia. So that's mean, i ye a loŋ duniyaa daa wo daa, moo doolu bi taa kaŋ arijanna, doolu bi taa kaŋ jahannaba. Wallahi. I ye a je le. So, moolu maŋ a miira comme ça ko, i ye i la bankoo jamfaa. Wo, ite la baluwo kono, ite te succeed la sako i wuluudiŋ. Atolu mennu be diaspora, Dukare, ali feeroo ka taa ali ye ali la telefonolu sika. Talk to your families. Ali diyaamu ali la moolu ye, ali diyaamu ali baadiŋolu ye. Ali a fo i ye ko Gambia, niŋ ko Gambia ye tenkuŋ feŋolu daa ye sooneyaa, i si a je niŋ ntolu fanaŋ ŋa kodoo kii, a si nafaa soto. Itolu le be ntolu maakoyi la wo. Bamba, m be wo ke kaŋ ne, nte kuŋ be wo ke kaŋ ne, hani nte labanta siiriŋ daameŋ teŋ, moo jamaalu bi jee, keebaa jamaalu bi jee, niŋ i ka diyaamu. Hani bii faŋ, bii lansaroo la faŋ, nte la musoo funtita, a dammaŋ ne be n na suwo kono. Janniŋ a ka naa, i ye n na kooma bundaa dii, a ko i ye a kati. Ŋa wo nataaloo faŋ kii i ye le. Ok. I ye i la telefonoo suuɲaa. So, i ye nte faŋ la walisoo tee, i ye n na kayitoo doolu bi jee, i ye wolu samba. But wolu bee maŋ ke feŋ ti meŋ ŋa a loŋ ko a koleyaata. Bari muŋ ne mu problemoo ti bii? N baamaaɲolu be siiriŋ tanjee badaa la, i baka loo, i be niŋ muŋ ne bi taa n doomaaɲolu ye, puru i be meŋ domo la. Bamba, this is the action. Definitely, definitely. Bari anyway, Mamudu, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i la last word yitandi moolu la, because saayiŋ m be temboo meŋ to is after midnight, and suwo kuuta le. Ɲanta bundaa soroŋ na jaŋ. M be daani la Sokodun baamaaɲolu niŋ baariŋ musoolu. I ye kafu n ma, ŋa Gambia samba sila kendoo kaŋ puru n diŋolu si je le saama. Bari a te ke noo la niŋ baamaaɲolu maŋ kafu n ma niŋ baariŋ musoolu. Haa, nte de m be Gambia, m be n baamaaɲolu daani la aniŋ faamaaɲolu niŋ baariŋ musoolu. Ali ŋa soŋ bii konko la, siniŋ n diŋolu ye je le. Bari niŋ n ko ntelu be a domo la bii le, siniŋ n diŋolu be laa la konko la le. Woto Gambia bee, Ala sawu, ali sawu, ali bee kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ maanoo bondi jee. Niŋ n maŋ ɲiŋ maanoo bondi jee, Bamba, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, Gambia is finished. Thank you very much, Mamudu. A baraka baake, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Baadiŋolu, wo le mu n na jata baa ti, fanaŋ buka faama Gambia la baake. Wo le ye a tinna ŋa a la call taa, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko he is also very, very keen on Gambia la taranfambuloo aniŋ Gambia la freedomoo, m be a tentu la, m be a jayi la. Allahu Taala wo de, a ye a loŋ ne ko ntolu, n se meŋ noo, m be wo le ke la. Wo le mu ka a bondi atolu Gambia diŋolu ye ɲoo to, meŋ wo meŋ niŋ a ye a tara a lafita duŋ na ɲoo to. Ŋa a bondi ali ye ɲoo to, ŋa a yitandi ali la ko hani de, i ka a fo ali ye ɲaameŋ teŋ, a maŋ tara wo ɲaama, a be teŋ ne. Too meŋ tuta jee, atolu Gambia diŋolu le faŋo ɲanta wo taa la noo la ali faŋ ye, ali faŋolu ye ali la bankoo bondi, because karte fayoo, semboo buŋ baa mu atolu fuwaarewolu le ti. Ntolu tubaabu karandiŋolu, i ka taa palaasi baa dii ntolu le la. Woto, ntolu fanaŋ waajiboo le be n kunna, yoomal kiyaama kiitiyo be jee le. N ɲanta tooɲaa le fo la ali ye, n ɲanta a yitandi la ali la ko, ɲinnu ka meŋ wo meŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti, ɲiŋ doŋ ne mu tooɲaa ti. Ŋa a yitandi ali la fanaŋ ko ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa ye ɲiŋ ne fo, anduŋ ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta bula la wo le nooma. Niŋ moo wo moo maŋ paree puru ka tooɲaa faasaa, i niŋ Ala be koyi a la le. Woto m bee si ke tooɲaa faasaalaa ti. M bee si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko, m be a loŋ na ko n ka meŋ wo meŋ fo moolu ye, Ala be n kontiboo la a la de. N ka meŋ wo meŋ fo moolu ye, Ala be n kontiboo la a la. Woto ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n se meŋ noo doroŋ wo le mu ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Moolu mennu bee maabeeta Jali Mama la programme to, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Atolu, ali ye baadiŋ sii, UDP-nkoolu, ali ye a kata, ali ye ali la jaloo kaŋo jaŋayandi, wo mu kuu kende baa le ti. Woto wo kamma la m be ali tentu la, wala m be ali jayi la la. M be a fo la ali ye ko alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ i ye a je m maŋ music-o play bii, daliili koyoo be m bulu, meŋ ye a loŋ ko a koyita baake. Alhamdulillahi, nte fanaŋ n kundiŋo n dooyaata le. Bari n niŋ alifaalu le ka kacaa. Adama Barrow, a bondoo te koleyaa la niŋ a diyaata Ala ye. A bondoo te koleyaa la niŋ a diyaata Ala ye. Bari fo m bee ŋa kafu, m bee ŋa ke kiliŋo ti. Wo tuma n si Adama Barrow bondi n kunna. Niŋ a bota peresideŋyaa la, a be jee noo la a te a faŋ bulu. Woto ali m bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa Adama Barrow bondi. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Khadimou Rassoul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.